דאנערשטאג ויגש תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם, איגן שליט א גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן הרב הגאון רבי שמואל יהודה בריסק שליט א מחבר ספר משפט שער חושן משפט, רעדן וויכטיגע הלכות כסף מזומן בהלכה, cash, אזש יעדער וויל הערן. הרב בריסק שליט א. יעדער וויל האבן. יעדער וויל הערן. הערן טוסטו הערן. איך וויל האבן. בלי נדר, איך קען אייך זאגן איין זאך, בלי נדר, מ'זאגט ברבים, בלי נדר אם ירצה השם ס'זיין א שיעור אויף credit cards אויכעט, אם ירצה השם, בלי נדר. ס'איז באקאנט אז די הייליגע חתם סופר, ווען מ'האט געלערנט אין ישיבה אין פרעשבורג, מסכת חולין איז כמה וכמה תלמידים פון חתם סופר ברענגען אז ס'איז געווען א אנגעצויגנקייט ביים הייליגן חתם סופר, און ס'איז מפורסם אפאר מעשות וואס בשעת מ'האט געלערנט אין ישיבה מסכת חולין איז געשען זאכן דארטן אין שטאט אלס א השפעה פון די לימוד וואס מ'לערנט מסכת חולין, די הייליגע חתם סופר אליינס אין ספר הזיכרון שרייבט ער אז בשעת מ'האט געלערנט מסכת חולין וגזרתי יום אחד תענית, כ'האב גוזר תענית געוועזן קודם תחילת המסכתא, ווייל שטייט אין ספר חסידים להתענות קודם לימוד חולין ויבמות. די זעלבע זאך ברענגט אין די הקדמה פון דרשות חתם סופר, ברענגט דער תלמיד פון חתם סופר דער גרויסער גאון רבי זעקל פאלאק, שרייבט ער אז בשעת דער רבי האט געלערנט מסכת חולין, שממהר ואץ מאוד, ער לערנט זייער שנעל די מסכתא, לפתור מסכת חולין, כי אין קץ להרפתקאות שעברו עליו מעת התחיל מסכת זו, מ'האט געלערנט מסכת חולין איז א ענין פון שחיטה די אייבערשטער אפהיטן, און ס'האט נישט געטויגט. אין חידושי חתם סופר מסכת בבא קמא שטייט אז בשעת מ'האט געלערנט אין פרעשבורג מסכת בבא קמא האט מען נאר געלערנט ביז דף ו', כי כאשר למדו הדפים הראשונים פרצו שריפות והזיקות בבתי היהודים בעיר, מורא'דיגע זאכן, די הייליגע חתם סופר לערנט מיט די תלמידים מסכת בבא קמא, מ'לערנט ארבעה אבות נזיקין, איז געשען אסאך שריפות און הזיקות אין שטאט. אין די כתבים פון דער בילגערייער רב, דער זון פון די פריערדיגע בעלזער רב רבי יששכר דוב, ברענגט ער אז ער האט געהערט פון א איש נאמן אז אין ישיבת טאשנאד, דאס איז ביי מיין זיידע די הייליגע מהר"ם בריסק, וואס איז געוועזן א תופס ישיבה אינדערהיים אין אונגערן, בשעת מ'האט געלערנט אין ישיבת טאשנאד מסכת בבא קמא, האט א אקס געשטויסן א בחור אין ישיבה. א פחד'דיגע זאך. מוריי ורבותי, אויב ביי שלעכטע זאכן זעט מען אז בשעת מ'איז עוסק אין לימוד התורה פון די ענינים האט עס א השפעה אויף די שטאט, אוודאי, איז קען מען זיך נישט מדמה זיין צום הייליגן חתם סופר, צום טאשנאדער רב, צו גדולי ישראל, אבער דאך אז מ'איז עוסק ברבים אין א ישראל נושא, קומט אראפ א השפעה, איז מרובה מידה טובה אז מ'איז עוסק טאקע אין ענינים פון געלט, יא כסף מזומן, יא קעש, צו טשעקס, צו credit cards, אויב מ'רעדט פון געלט זאכן, איז אוודאי א מקום אויף די אייבערשטער העלפן ס'זאל די ברכה זאל חל זיין, און זיין א שפע רב פאר יעדעם איינעם. די נושא פון היינטיגע שיעור, ענינים פון קעש בהלכה, כסף מזומן בהלכה, וועלן מיר צוטיילן בסייעתא דשמיא אויף צוויי חלקים. די ערשטע חלק פון די שיעור וועלן מיר רעדן אביסל די היסטאריע פון די זאך וואס הייסט קעש, און ממילא ענינים וואס איז נוגע להלכה, וויאזוי מען קוקט אן די זאך וואס הייסט קעש, און די צווייטע חלק שיעור מיר רעדן אביסל הלכה למעשה'דיגע שאלות און ענינים, מעשות וואס איז געוועזן אמת'דיגע מעשות וואס מענטשן האבן געפרעגט, און ענינים וואס האט צוטון מיט די נושא וואס הייסט קעש. אבער די ערשטע חלק וואס איז אביסל די היסטאריע פון קעש, לאמיר אויך אנהייבן מיט א שאלה, ווייל אזוי איז די טבע שטייט פון רבי חיים בריסקער אז יעדע זאך וואס גייט צו באופן פון שאלה ותשובה ווערט נקלט אין די מח גרינגער, לאמיר אנהייבן מיט א שאלה. א איד האט א זון וואס וואוינט אין ארץ ישראל, און ער הערט אז זיין חבר פלאנט צו פארן קיין ארץ ישראל נעקסטע וואך. גייט ער צו צו זיין חבר און ער פרעגט אים, דו ווייסט דאך איך האב א זון וואס לערנט אין ארץ ישראל אין ירושלים, קענסט מיר טון א טובה און נעמען געלט פאר דעם זון אין ארץ ישראל? זאגט ער יא, בחפץ לב. ער געבט אים א envelope פון טויזענט דאלער קעש, טו מיר א טובה געב עס איבער פאר מיין זון אין ארץ ישראל. דער איד פארט קיין ארץ ישראל מיט די envelope פון טויזענט דאלער, און ערגעץ ווי אויפן וועג איז נעלם געווארן די envelope, צו ביי די security, צו אויפן עראפלעין, צו אנקומענדיג, ער האט פארלוירן די envelope, מאכט זיך, זאל זיך נישט מאכן. די שאלה איז צו דער איד דארף באצאלן אדער נישט. און אלע קוקן מסתמא מיט צוויי גרויסע אויגן וואס א הוה אמינא, א מענטש האט גענומען אחריות, ער איז א שומר, און ער זאל נישט דארפן באצאלן, וואס איז די שאלה בכלל? איז לאמיר אריינגיין אביסל אין די מושג וואס הייסט קעש, און לאמיר זען צו ביים סוף פון דעם שמועס וועט מען נאך אלץ זאגן מיט אזא פשטות אז מען דארף באצאלן. אבער זארגט זיך נישט. די הלכה איז אז מ'דארף באצאלן, אבער קודם כל לאמיר אביסל אריינגיין און זען אין די ראשונים און אין די פוסקים און קודם אין די מציאות האם טאקע איז פשוט אז מ'דארף באצאלן אדער נישט. קעש, יעדער איינער האט זיך באגעגנט און וועט זיך באגעגענען אסאך מיט דעם, די זאך וואס הייסט קעש, מ'האט שטרות, מ'האט דאלער בילס, יעדע מדינה מיט זיינע סארט בילס, די זעלבע גרויסע צעטל, אמאל שטייט אויף דעם איינס, אמאל צוויי, אמאל פינף, אמאל צען, אמאל צוואנציג, אמאל הונדערט, אין ארץ ישראל איז דא 200, די זעלבע גרויסע צעטל, די זעלבע סאך ווערט לכאורה אלס די צעטל פאר זיך, און די נומבערס טוישן זיך און הייבט די פרייז 200 מאל מער ווי די אנדערע. וואס איז די הגדרה און וואס איז די מציאות פון קעש? איז די אמת איז אז די מושג פון קעש האט זיך געטוישט פון די ימי חזל ביז היינט, כ'וואלט געזאגט בערך פינף שלבים, פינף stages וואס די מושג פון קעש איז אריבערגעגאנגען. שלב א', די ערשטע וועג איז געוועזן בימי חזל, אין די צייטן פון די גרויסע פון די קדמונים פון די ערשטע ראשונים, איז די מושג פון קעש געוועזן א עכטע value, דאס הייסט מען האט זיך געדרייט בימי התנך, בימי חזל אפילו, האט מען זיך געדרייט אין טאש מיט אמת'דיגע value, דאס הייסט יעדע coin האט באמת געוואויגן כך וכך, און אזוי פיל איז עס געווען ווערט, א מענטש איז געגאנגען אין גראסערי קויפן ברויט, האט ער געגעבן פאר דעם מוכר א אמת'דיגע value פון, לאמיר זאגן וואס די מטבע דארטן איז געוועזן, על כל פנים א סלע, צו וואס ס'איז געוועזן, א דינר, מ'האט געגעבן א אמת'דיגע מטבע, נישט וואס ס'איז געוועזן ווערט ערגעץ אנדערש, די מטבע האט געוואויגן כך וכך, און דאס האט ער געגעבן פאר דעם מוכר, דער מוכר האט אים געגעבן אנשטאטס דעם ברויט, ער האט געגעבן פאר דעם מוכר א אמת'דיגע שוויות. מיט די צייט, דאס איז שוין א מעשה פון איבער 1000 יאר צוריק, האט זיך געטוישט אביסל די וועג פון מסחר, און מ'האט אנגעהויבן צו גיין אויף א מהלך, פשוט ס'איז געווען מורא'דיג שווער, ווייל אויב מ'שמועסט אז די וואג האט קובע געוועזן די value פון די מטבע, ס'איז געווען מורא'דיג שווער, א מענטש וויל גיין מאכן א מסחר, נישט קויפן ברויט, ער וויל קויפן א גרעסערע זאך, דארף ער זיך שלעפן מיט די גאנצע bags פון coins, און ס'איז געוועגט מורא'דיג אסאך, און ווייל די משקל האט קובע געוועזן די פרייז וויפיל ס'איז, איז ווי מער א גרעסערע deal מ'האט געוואלט מאכן איז געווען שווערער צו אויספירן די deal ווייל מ'דארף שלעפן actual cash, און ס'איז א שווערע זאך, האט די ממשלות און די מלכות אין אלע לענדער אין די וועלט, אין אלע געהעריגע ציוויליזירטע לענדער, געמאכט א נייע זאך, מ'האט געמאכט א זאך אז די אמת אז ס'זאל זיין א חילוק פון א רובל אדער א האלבע רובל, אפילו אין די אמת'דיגקייט פון דעם כלי, פון דעם coin, פון דעם מטבע, אדער שפעטער די שטרות, העט זיין א חילוק, למשל א גאנצע רובל האט געוואויגן אביסל מער ווי א האלבע רובל, אבער ווייט נישט א עכטע רובל, דאס הייסט ס'איז נישט געווען א עכטע value אין די coin מ'האט איבערגעגעבן, מ'האט גענומען ביליגע אייזן, גרינגע אייזן וואס וועגט סאך סאך ווייניגער ווי די עכטע value פון דעם מטבע וואס מ'וויל מאכן, נאר וואס דען, וואס איז א האלבע רובל און וואס איז א גאנצע רובל? ס'האט געוואויגן אביסל מער איז געווען א רובל, ס'איז אויפגעשטאנען אויף דעם איין רובל, און אויב ס'איז געוואויגן אביסל ווייניגער איז א האלבע רובל. ס'האט געהאט א שייכות מיט אמת, א טייערערע מטבע איז באמת געווען ווערט מער ווי א ביליגערע מטבע, אבער בכלל נישט די עכטע שוויות וואס די מטבע האט געשטעלט מיט זיך. די מטרה איז געוועזן פשוט ווייל אזוי קען מען אנגיין מיט מסחר, מען קען קומען מיט אפאר גרינגע bags און קויפן גאר גרויסע זאכן מיט דעם, ווייל יעדע מטבע, יעדע רובל אדער יעדע שטר שפעטערדיגע יארן וואס איז געשטאנען א גרעסערע number האט מען געקענט באקומען פון דעם מער און ס'איז געווען אביסל מער ווערד ווי א שטר מיט א קלענערע number, אבער נישט אז ס'איז געוועזן באמת'דיג ווערד וויפיל ס'איז געוועזן וויפיל מ'האט עס גענוצט פאר. דער שפעטערדיגע שלב, דאס איז שלב ג' וואס איז געוועזן אין די סדר פון די קעש, איז געוועזן אויף א אופן וואס אביסל נענטער צו וואס אונז זעמיר צוגעוואוינט היינט, אבער אויך נישט אינגאנצן. די שטר איז געוועזן בעצם גארנישט ווערט מער די טייערערע ווי די ביליגערע. לאמיר רעדן אונזער שפראך, א הונדערטער איז גארנישט עכט מער ווערט ווי א איינזער. ביידע די זעלבע size דאלער, ביידע איז ווערט לאמיר זאגן צו דרוקן און צו מאכן און צו פאבריצירן און צו דיסטריביוטן איז ווערט לאמיר זאגן א penny צו צוויי pennies איז עכט די ווערט דער דאלער. און אויב שטייט אין דעם איינס באקומט מען איינס, און אז שטייט 100 איז עס ווערט א הונדערטער. די סארט מטבעות, די סארט שטרות, זעט מען אין די פוסקים פון די לעצטע צוויי דריי הונדערט יאר זענען זיך מתייחס צו די סארט שטרות, ס'איז באמת נישט ווערט מער א טייערערע ווי א ביליגערע, ביידע די זעלבע, נאר וואס דען אויפן שטר שטייט א אנדערע number. ס'ווערט אנגערופן אין די לשון פון די פוסקים, מ'וועט באלד זען אביסל לשונות פון גדולי הפוסקים פאר צוויי דריי הונדערט יאר צוריק, אנדערע רופן עס באנקנאטן, וואס אסאך רופן עס אויף ענגליש הייסט עס א bank note, ס'איז א note וואס מ'באקומט פון די באנק, אנדערע גדולי הפוסקים רופן עס באנק צעטל, אויך געבויט אויף די דויטשע ווארט פון צעטל, מ'האט א באנק צעטל, א צעטל פון באנק אז די באנק איז מיך שולדיג די געלט, פארזיטן, אפאר נעמען וואס גדולי הפוסקים רופן אן די סארט קעש וואס איז געוועזן פאר 300 יאר צוריק. יעצט, די סארטן מטבעות, די סארט שטרות לאמיר עס רופן, ווען א מענטש קומט ווען אן צו די באנק מיט א צוריסענע הונדערטער. א צוריסענע הונדערטער ווען ער האט אלע pieces, עס קען נישט, נישטא קיין מקום מורא צו האבן אפשר א צווייטער האט די אנדערע האלב פון דעם צוריסענעם שטר. ער קומט מיט א גאנצע הונדערטער צוריסענערהייט אויף קליינע שטיקלעך. לויט די עיקר געזעץ, אזוי געוועזן אמאל, היינט איז אביסל שווערער, אבער לויט די עיקר געזעץ מוז די באנק אים געבן א אנדערע הונדערטער, פארוואס? ווייל ס'נישט דא קיין שום עכטע value אין די צעטל, בשלמא די ערשטע שלב, אפילו די צווייטע שלב, וואס די הונדערטער האט געהאט א עכטע value, נישט די גאנצע 100 דאלער, אבער ס'האט געהאט עפעס א עכטע value אין זיך, ווייל די coin האט געוואויגן אביסל מער, קען איך דיך נישט געבן א צווייטע, ווייל כ'האב נאר איינס פון דעם, און די איינס ליגט ביי דיר, אז ס'האט זיך צעבראכן, ס'האט זיך פארלוירן, איז too bad. מה שאין כן ווען די שטרות איז נאר געבויט אויף דעם, ווייל די מלכות האט מחליט געוועזן אז די שטר איז 100 דאלער, און די שטר איז 1 דאלער, איז נישטא קיין עכטע value, נישטא קיין עכטע שוויות אין דעם צעטל. כ'מיין א מענטש וואס קען עכט מוכיח זיין פאר די באנק, אדער פאר די government, אז איך האב געהאט א הונדערטער און ס'איז נעלם געווארן, פארשטייט זיך אז ס'איז פארלוירן געווארן וועט מען נישט געבן קיין צווייטע, ווייל איינער גייט טרעפן יענע הונדערטער און וועט עס נוצן. אבער אויב איז עס צוריסן אין front פון מיך, אלע pieces פון די הונדערטער איז אין front פון מיך, און איך זעה דא א גאנצע הונדערטער, איז געוועזן די געזעץ, אין געוויסע אופנים איז נאך היינט אויך אזוי די געזעץ, אז די באנק דארף דיך replace ן און געבן א אנדערע. פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין שום עכטע שווי אין דעם שטר, ס'איז נאר א מראה מקום אז די באנק האט פאר דיך value פון 100 דאלער, אז דאס האט זיך צוריסן, געבט מען דיך א צווייטע אנשטאטס דעם. און ס'איז געוועזן כמה וכמה פוסקים זענען דן אין די שאלה, אז מענטשן זענען געקומען צום מלכות מיט צוריסענע שטרות, און מ'האט זיי געגעבן אנשטאטס דעם א נייע שטר, און די טעם פארוואס שטייט אין כמה פוסקים ארויסגעברענגט די נקודה, ווייל ס'איז געוועזן א אמת אז די מלכות און די ממשלה האט געהאט אין זייער אוצר א עכטע value לפי וויפיל געלט זיי האבן געדרוקט. מ'האט נישט געדרוקט געפרינט סתם סתם ביליאנען דאלארן אן קיין שום חשבון. וויפיל גאלד און זילבער מ'האט עכט געהאט אין די אוצרות המלך, קעגן דעם האט מען געדרוקט שטרות. ממילא אז איך האב א שטר און ס'איז געווארן צוריסן, געבט מען דאך א צווייטע אנשטאטס דעם. די פערדע שלב אין די וועג פון קעש וואס איז געוועזן ביז פאר דרייסיג פערציג יאר צוריק, על כל פנים אין אונזערע מדינות, אמעריקע בפרט, איז שוין נישט דא אין די אוצרות המלך אמת'דיג אוועקגעלייגט גאלד און זילבער קעגן די דאלער וואס מען דרוקט, אויף וואס דען? אנדערע מיני טייערע נכסים איז יא דא קעגן די דאלערס, אמאל קען עס הייסן פליגערס וואס געהערט פאר די government, אדער די government האט א געוויסע סארט share אין די פליגערס, אמאל הייסט עס גרויסע בנינים, אמאל הייסט עס גרויסע שיפן, אנדערע גרויסע זאכן וואס איז ווערט געלט, לויט וויפיל די government האט א בעלות אין די אלע זאכן האבן זיי א רעכט צו גיין דרוקן געלטער קעגן דעם, איז ווייטער די געלט איז א שטר חוב צום government קעגן די עכטע value וואס זיי האבן, נישט קיין גאלד און זילבער, אבער זיי האבן נאכאלץ אמת'דיגע שווי, אמת'דיגע value קעגן אלע געלטער וואס זיי דרוקן. פאר בערך דרייסיג פערציג יאר צוריק האט זיך דאס אויך געטוישט שוין, און איך בין נישט קיין גרויסע עקאנאמיסט, אפשר איז דא מענטשן וואס ווייסן בעסער, אבער היינטיגע צוטאגס איז, אזוי זאגן די מענטשן וואס זענען מבינים, איז נישט דא אפילו דאס אויך נישט, דאס הייסט מען דרוקט היינט געלטער נישט מיט א חשבון וויפיל אמת'דיגע אוצרות די מלכות האט אוועקגעלייגט, וואס איז יא די לימיט וויפיל מען מעג דרוקן וואס נישט, איך קען מיך נישט אויס, איך ווייס נישט, איין זאך ווייס איך, ס'איז היינט נישט דא אוועקגעלייגט קעגן יעדע דאלער וואס איך האב אין מיין טאש א value פון א דאלער ביי די government, דאס איז זיכער אז עס איז נישט דא, און עם כל זה איז דא א געוויסע לימיט מיט חשבונות די מדינות צווישן זיך וויפיל מען דרוקט און וויפיל מען דרוקט נישט, און ממילא איז עס געווארן ווייניגער און ווייניגער ווייניגער עכט ווערד די דאלער, דאס הייסט אוודאי מען גייט אריין אין געשעפט, מען גייט אריין אין גראסערי קויפן ברויט, איז בכלל נישט קיין נפקא מינה, א דאלער איז א דאלער, אבער די עכטע value, און ס'איז א נפקא מינה להלכה מען וועט באלד זען, א עכטע value איז נישט דא קעגן דעם אין די אוצרות המלכות. דאס זענען די פינף מדריגות וויאזוי די קעש האט געארבעט, פון אנהייב וואס איז געוועזן א עכטע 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 שוויות, יעדער מענטש האט געהאט ביי זיך אין טאש געלט, איז געווען באמת'דיג ווערד די מספר פון די געלט וואס ער האט געהאט, ביז היינט וואס האט קיין שום שייכות נישט, די דאלער און די הונדערטער זענען פונקטליך די זעלבע סארט צעטל, עם כל זה, דא שטייט איינס איז עס ווערט איינס, און דא שטייט 100 איז עס ווערט 100. ביז דא איז די מציאות הדברים וויאזוי די השתלשלות איז געגאנגען. יעצט, ס'איז דא כמה וכמה דיני התורה וואס די תורה און חזל און די רמב"ם און שולחן ערוך ווערט גע'פסק'נט אז די זאכן קען מען נישט יוצא זיין, קען מען נישט טון, נאר מיט זאכן וואס איז אמת'דיגע געלט. זאכן וואס איז נישט אמת'דיגע געלט, און באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט אמת'דיגע געלט, קען מען נישט מיט דעם יוצא זיין אדער קען מען נישט מיט דעם מקיים זיין די הלכה. איך וועל אויסרעכענען פיר צו פינף, פיר דוגמאות פון זאכן, הלכות אין שולחן ערוך, וואס איז א חילוק צו מ'האט אמת'דיגע געלט, אדער זאכן וואס ווייזט אז ס'איז א שוויות אבער ס'איז נישט עכט ווערט געלט. די ערשטע דוגמא איז פדיון הבן. מצות פדיון הבן שטייט אין פסוק, ופדויו מחודש תפדה, בערכך כסף חמשת שקלים בשקל הקודש, עשרים גרה הוא, זאגט די משנה מסכת בכורות, אין פודין מ'קען נישט אויסלייזן א קינד לא בעבדים, ולא בשטרות ולא בקרקעות, מען קען נישט אויסלייזן א קינד, מען קען נישט מאכן פדיון הבן מיט א שטר, א שטר לאמיר רעדן אונזער היינטיגע שפראך א טשעק, א מענטש האט א טשעק און שרייבט אריין דעם אפילו 1000 דאלער, מען געבט עס איבער פאר די כהן, שטייט אין די משנה פשטות אז מען האט נישט יוצא געוועזן די מצוה פון פדיון הבן, פדיון הבן מוז זיין דווקא מיט א עכטע עכטע value פון געלט, און א שטר, א טשעק לאמיר זאגן, האט נישט קיין עכטע value, פשטות איז א גזירת הכתוב, אבער על כל פנים אזוי איז די לימוד אז מען קען נישט יוצא זיין קיין פדיון הבן. מיט שטרות. אזוי האט די גמרא א גאנצע אריכות, צו א כלל ופרט לכלל, צו ס'איז א מיעוט ריבוי מיעוט, אבער ס'איז זיכער אזוי די הלכה אז מ'קען נישט מאכן פדיון הבן מיט א שטר. צווייטע הלכה איז די ענין וואס הייסט שבועה, שווערן, היינטיגע צייטן איז אביסל ווייניגער נוגע, אבער פשוט צו אויסשמועסן די קלארקייט פון די סוגיא, שמועסט מען אויס דאס אויך, די ענין פון שבועה, אמאליגע צייטן, א מענטש איז געקומען אין בית דין זאגן אז מיין חבר איז שולדיג הונדרעט דאלער, און די מענטש די נתבע האט געטענה'ט איך בין שולדיג נאר פופציג, א מודה במקצת איז חייב שבועה, אויב איז די תביעה געוועזן אויף א שטר, איז נישט דא קיין חיוב שבועה, מען שווערט נישט מן התורה אויף קיין שום זאך וואס האט צו טון מיט שטרות, און די זעלבע זאך אויך אין משנה מסכת שבועות דף מ"ב, אלו דברים שאין נשבעין עליהן, העבדים, והשטרות, והקרקעות, והקדשות. די גמרא לערנט אויך אויס די זעלבע לימוד, יצאו שטרות שאף על פי שמטלטלין, אין גופן ממון, ווייל די שטר איז נישט קיין עכטע שווי, ס'איז נישט גופו ממון, ממילא איז נישט דא קיין חיוב שבועה. די דריטע זאך, וואס איז אביסל מער נוגע, איז די ענין פון אונאה. אונז ווייסן די הלכה איז, א מענטש קויפט פון א צווייטן א זאך, און ער ווערט אויסגענארט, אדער דער מוכר, אדער דער לוקח, ווערט אויסגענארט מיט די פרייז, לאמיר זאגן ביז א זעקסטל איז דא הלכה פון א מחילה, א זעקסטל איז קנה ומחזיר אונאה, מער ווי א זעקסטל איז בטל מקח די גאנצן. עם כל זה, שטייט אין די משנה מסכת בבא מציעא דף נ"ו, אלו דברים שאין להם אונאה, העבדים והשטרות והקרקעות והקדשות, און ווייטער די זעלבע זאך די גמרא לערנט ארויס א כלל ופרט לכלל, אז ביי שטר איז נישט דא קיין הלכות אונאה. אזוי געפסקנט שולחן ערוך אויכעט, אז ביי שטר איז נישט דא קיין הלכות אונאה. די פערדע זאך און פון דעם רעדן מיר אונז יעצט, די ענין וואס הייסט חיוב ד' שומרים. א מענטש באקומט פון א צווייטן א זאך צו וואטשן, צו אכטונג געבן אויף דעם. א שומר איז הלכה אז ער איז מחיוב צו אכטונג געבן, ער איז מחיוב צו נישט פושע זיין, טאר נישט לאזן א אפענע טיר, ער מוז אכטונג געבן אויף דעם ווי עס דארף צו זיין, און אויב ווערט עס פארלוירן דארף ער באצאלן. די אלע הלכות פון הלכות שומרים שטייט אין משנה מסכת בבא מציעא, אלו דברים איז נישט דא ביי דעם קיין דיני שומרים, ביי שטרות שומר חינם אינו נשבע ער דארף נישט שווערן, ונושא שכר אינו משלם, די זעלבע זאך די משנה מסכת שבועות, ואלו דברים שאין נשבעין עליהן, העבדים והשטרות והקרקעות והקדשות, אין בהם תשלומי כפל, אויב גנב'ט מען דארף מען נישט באצאלן קיין כפל, ולא תשלומי ארבעה וחמישה, שומר חינם אינו נשבע, נושא שכר אינו משלם. אלע הלכות פון שומרים איז נישט דא ביי שטרות. יעצט לאמיר זען. וואס איז די גדר פון שטרות? וואס מיינט שטרות? איז די לשון הגמרא אין אלע פלעצער וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט איז אז די היפך פון שטרות איז גופו ממון. א זאך וואס איז באמת גופו ממון איז דא פדיון הבן, איז דא אונאה, איז דא שבועה, איז דא ד' שומרים. די היפך פון דעם איז א זאך וואס איז נישט גופו ממון הייסט שטרות. יעצט יעדער איינער פארשטייט א טיש, אדער א שטענדער, אדער א מייק, יעדע זאך וואס די value איז די זאך אליינס, ס'איז נישט דא ערגעץ אנדערש קיין געלט קעגן דעם, דאס איז די value, אפילו ס'איז נישט קיין געלט, אבער גופו ממון הייסט עס. א מענטש געבט פאר איינעם א שטענדער צו אכטונג געבן, איז מחיוב צו היטן, אויב עס ווערט נעלם דארף ער באצאלן. פארוואס? ווייל די שטענדער איז גופו ממון אפילו ס'איז נישט קיין געלט, אבער ס'איז גופו ממון, די גאנצע שווי ליגט אין דעם שטענדער נישט ערגעץ אנדערש, האט נישט קיין שום שייכות מיט שטר, און מ'איז חייב מיט אלע דיני שומרים. מה שאין כן, א זאך וואס איז נישט גופו ממון, און איך כאפ אן נאכאמאל די עקסטרעמע דוגמא איז א טשעק, ווייל א טשעק פארשטייט יעדער איינער אז דאס אליינס איז גארנישט ווערט, ס'איז דא געוויסע טשעקס וואס אויב ס'איז אויסגעשריבן צו קעש, ס'איז אויסגעשריבן לכל המוציאו ווער ס'טרעפט עס נאר, איז א סוגיא שוין אין די ראשונים און די פוסקים במרנה וואס דאס הייסט פונקטליך א טשעק, אבער א טשעק וואס איז אויסגעשריבן צו א געוויסע מענטש איז לכולי עלמא בפשטות הייסט עס נישט קיין גופו ממון ווייל די טשעק אליינס איז גארנישט ווערט, די טשעק איז. א וואס? שטיקל paper. אויב א certified טשעק און מען קען עס ס'עובר לסוחר ביי יעדעם איינעם איז אפשר אנדערש אבער סתם אזוי א טשעק נישט. די וועלט זאגט זיך א ווערטל אזוי אז ס'איז געוועזן א א באנקיר האט געגעבן פאר א איד א גרויסע עושר צו וואס און ער האט געוואלט מאכן מיט אים ביזנעס האט ער אים געזאגט ער האט געוואלט שלעפן קום צו מיך און טו banking ביי מיר האט ער אים געגעבן א גאנצע check book און זאגט אים הייב אן צו שרייבן טשעקס און ער שרייבט טשעקס ער שרייבט טיילט רחצה בילדינגס און מנדב ספר תורות ס'טוט זיך און ס'קומט סוף חודש רופט אים אן דער באנקיר און ער פרעגט אים אנטשולדיגט איר דארפט באצאלן זאגט ער וואס איז די פראבלעם זאגט ער איר דארפט זאגט ער וואס איז דארפסט א טשעק ער שרייבט נאך א טשעק דו האסט א טשעק צו באצאלן און אלעס איז מסודר יעדער פארשטייט א טשעק פאר זיך איז גארנישט ווערט די גאנצע מעלה די חשיבות פון א טשעק איז אז וואס אז קעגן דעם איז דא ערגעץ ווי געלט און מ'קען די דעקונג וואס ליגט אין באנק קען מאכן די צעטל זאל באקומען א חיות, ווייל צעטל פאר זיך איז גארנישט ווערט. דאס איז א ריכטיגע דוגמא פון אין גופו ממון, דאס אליינס איז גארנישט ווערט. ממילא, דאס האבן מיר נישט קיין ספק, א מענטש געבט פאר איינעם א טשעק, אויסגעשריבן צו שווארץ, און דער שומר אויף די טשעק געבט אכטונג אויף דעם און ער וואטשט, און אינמיטן ווערט נעלם די טשעק. ס'איז אביסל שווער צו זאגן, אבער דאס איז די הלכה, איז פטור צו באצאלן. פארוואס? ווייל די גמרא לערנט ארויס אז שטרות איז נפקע פון דיני ד' שומרים, א זאך וואס איז נישט גופו ממון און נישט דא קיין חיוב. ס'איז דא א שמועס צו דיני שמים איז מחייב צו באצאלן, צו ס'הייסט א גרמא מ'איז יא מחויב, ס'איז דא א נסיבות וועגן דעם, אפשר פשיעה ממש איז מען יא מחויב, אבער כ'רעד נאר באופן עקרוני, באופן כללי, א מענטש געבט פאר א צווייטן א טשעק צו אכטונג געבן און ס'ווערט נעלם, דארף נישט באצאלן. אונז קומען יעצט צו צו אונזער שאלה, וואס טוט זיך מיט קעש? אונז האבן פריער געשמועסט, קעש בזמנינו, גאנץ א קליינע וועליו, די עכטע וועליו ליגט נישט בכלל אין דעם צעטל, ס'איז א שאלה צו ערגעץ אנדערש איז יא דא די וועליו, האט מען געשמועסט, אבער דא זיכער נישט, די צעטל פון א הונדערטער איז זיכער נישט מער ווערט ווי די דאלער ביל צעטל, און עם כל זה איז מענטשן זענען זיך מתייחס צו דעם ווי א הונדערטער, האם האט דאס א שם גופו וממון אדער נישט, איז די ערשטע וואס רעדט פון דעם אין גרויסן קען מען זאגן וואס איז עפענט די נושא איז די הייליגע חתם סופר. און נאכאמאל, די חתם סופר'ס צייטן איז נישט געווען אזוי ווי היינטיגע צייטן וואס מען דרוקט געלטער אויף רעכטס און לינקס און ס'האט נישט קיין עכטע דעקונג אין די גאווערמענט. אמאליגע צייטן וואס איז מבואר קלאר אין זיין תשובה כמה וכמה פעמים האט די מלכות געהאט א עכטע אוצר המלך, איך ווייס נישט ווי עס איז צוגעגאנגען, מ'האט געהאט עפעס א storage און דארטן איז געלעגן בפועל גאלד און זילבער קעגן יעדע דאלער אדער יעדע רובל אדער יעדע איך ווייס נישט וועלכע מטבע עס איז געוועזן דארט אין יענע געגנט וואס יעדע מטבע וואס איז געווען געדרוקט האט מען קעגן דעם געהאט א עכטע שווי. איז די הייליגע חתם סופר. איז דא דריי תשובות וואס רעדט פון די שאלה, האם קעש, באנק צעטל בזמנו, באנק נאטן ווי זיי רופט עס, האם דאס האט הלכה ווי גופו וממון אדער נישט. די ערשטע תשובה איז א תשובה אין אבן העזר וואס די חתם סופר שרייבט ונהי דמכל מקום לענין פדיון בכור, לענין פדיון הבן, מ'האט פריער געשמועסט א פדיון הבן פון די זאכן וואס מוז זיין עכטע געלט, נראה לי שאין גופו ממון, אפילו די עכטע קעש, באנקנאטן, באנק צעטל, א עכטע קעש האט נישט קיין הלכה בגופו וממון, והוא הדין נמי לענין שבועה דאורייתא לענין שבועות, דהיינו, מי שהפקיד לחבירו בנקא, א מענטש האט מפקיד געוועזן א פיקדון ביי א צווייטן א בנקא, דאס איז א bank note, א שטיקל קעש, צרורים וחתומים, ולא נעשה שואל או לוה עליהם, ער איז נישט געווארן קיין לוה, מען האט זיך נישט אויסגענומען אז איך מעג דאס נוצן, רק שומר, ונעבדו, לא הייתי מחייב שבועה דאורייתא, וואלט איך נישט מחייב געווען, פארוואס? ווייל ס'איז נישט דא קיין חיוב שבועה אויף א זאך וואס איז נאר א bank note, ס'איז נאר א שטר און נישט קיין גופו וממון. דאס איז איין חתם סופר, דער חתם סופר שרייבט קלאר אז די קעש בזמנו האט נישט קיין הלכה פון גופו וממון. קעגן דעם איז דא צוויי תשובות חתם סופר, סיי אין יורה דעה און סיי אין חושן משפט, וואס מ'זעט קלאר אז חתם סופר ציט צוריק פון דעם מהלך, און ער שרייבט קלאר אז די קעש בזמנו האט יא א הלכה פון גופו וממון, איין תשובה איז אין יורה דעה סימן קל"ד, שרייבט דער חתם סופר, פי מעלתו די שואל קרא תגר על גאוני זמנינו, האסט געהאט א טענה אויף די גאוני זמנינו שמשביעים על טענת בנקנוטה ונותנים להם דיני שומרים, דאס אז מען גיבט א הלכה פון שומרים אפילו פאר באנק צעטל אפילו פאר קעש אויכעט, והרי שטר מומעט מכל הנ"ל, א שטר איז דאך נתמעט געווארן פון דיני שומרים, זאגט ער הרי דבר ידוע שרוב שטרות שבזמנינו הם כך שכל המוציא אותם גובה בו, ס'איז געלט וואס איז עובר לסוחר איבעראל ווי מען וויל נאר יעדע סטאר קען מען אריינגיין מיט קעש און מען קען קויפן מיט דעם, כמה פעמים מניח חלק שם המוציא מ'לאזט ליידיג די שם המוציא לפעמים כתוב להדיא לכל מוציאו, רעדט ער פון די מינע סארט טשעק וואס איז געווען בזמנו, לפי זה אין ספק אצלי, בכלל נישט קיין ספק, דהמי באנקנאטן הם ככסף גמור, הייסט ממש ווי געלט גמור. אפילו לקדש אישה, והוה שפיר דומיא דעפרון, וואס מ'לערנט ארויס קיכי קיכי משדה עפרון, אם כן ממילא דהוה כסף לפדות הקדשות, אין מעשר שני שרייבט ער קלארע ווערטער אין יורה דעה, אנדערש ווי ער האט געשריבן אין אבן העזר, אז די קעש בזמנו האט נישט, וואס? זייער גוט, מ'וועט באלד זען וואס די גדר פון גופו וממון, אבער ס'איז אויף דא האמיר קודם כל א סתירה, און נאך שארפער שרייבט ער אין חושן משפט סימן קפ"ז, זה פשוט, דכל מטבע דמסגי בעלמא, יעדע מטבע וואס איז. א א מטבע וואס גייט ארויס, מען נוצט עס על פי מלך ושרים, אפילו השווי אפילו השווי שבו פחות הרבה ממה שהטביע בהם המלך, הגם די עצם צעטל איז אסאך ווייניגער ווערד וויפיל די מלך האט קובע געווען, ורוב מעות נחושת כך היא, רוב מעות נחושת איז א ביליגע קופער, איז נישט קיין עכטע value פון גאלד און זילבער, וכל מעות התוגר אינו שווה אפילו רביעית, אפילו נישט ווערט א פערטל פון די עכטע value וואס איך בין זיך מתייחס צו דעם, מכל מקום דין מטבע יש לו, ומה בין זה לזה? וואס איז נפקא מינה צו די מטבע איז עכט ווערד א רובל, צו ס'איז נאר א צעטל און איך בין זיך מתייחס צו דעם כאילו ס'איז א רובל, למעשה דאס איז היינט די רובל, דאס איז היינט די דאלער, גייט מיך נישט אן צו ס'איז עכט ווערד א דאלער, צו נאר ווייל מ'האט מחליט געוועזן די מלכות, ממילא איז מען זיך מתייחס צו דעם כאילו ס'איז א דאלער, ברגע אז מ'האט קובע געוועזן אז דאס איז די מטבע, האט עס אלע הלכות ווי כסף לכל דבר. פארשטייט זיך האבן זיי א מורא'דיגע סתירה צום סופר, און צמח סופר פון אבן העזר שרייבט קלאר אז די היינטיגע קעש איז נאר א שטר, און ס'איז נישט דא ביי דעם די אלע הלכות וואס מ'האט פריער געשמועסט פדיון הבן מיט שבועה מיט ד' שומרים, פון די אנדערע זייט האבן מיר א תשובה אין אבן העזר אין יורה דעה אין חושן משפט ווי ער שרייבט קלאר אז ס'האט יא הלכה ווי כסף ממש. ס'איז באקאנט אז די מהלך פון גדולי הפוסקים וואס גייט פון מיין זיידע ר' פישעלע הערשקאוויטש זכרונו לברכה, אז ווען ס'איז דא א סתירה אין חתם סופר, קוקט מען אלעמאל וועלכע תשובה איז געשריבן געווארן שפעטער. די שפעטערדיגע תשובה איז א סימן אז דאס האט ער אנגענומען למעשה, ער האט כאילו צוריקגעצויגן פון די פריערדיגע תשובה. און ס'איז געבויט אויף א פתחי תשובה וואס ברענגט אזוי אין יורה דעה אין הלכות מילה, אז ווען ס'איז דא א סתירה אין חתם סופר, קוקט מען אויף די שפעטערדיגע תשובה, און דאס איז די עיקר להלכה. סתם א מאמר המוסגר, כ'האב געהערט פון א איד וואס האט געלערנט חברותא צוזאמען מיט ר' פישעלע הערשקאוויטש תשובות חתם סופר, על הסדר, מ'האט געלערנט א תשובה נאך א תשובה, און ר' פישעלע האט מקפיד געוועזן ביי יעדע תשובה חתם סופר זאל מען לערנען מיט די date, מיט די טיטלען, און די ברכה וואס זי ענדיגט צו די תשובה, ער האט געזאגט אז פון יעדע ווארט אין חתם סופר, נישט דווקא די תשובה, די אנהייב און די סוף וואזוי ער הייבט אן וואזוי ער מגדיר די זאך, און די date ווי מ'שמועסט יעצט איז גרויסע הלכות קען מען זיך אפלערנען פון דעם, און ס'איז א חלק פון די לימוד ממש. נאר אלס א משל, די יאר שטייט מען א עיבור יאר, איז אינטערעסאנט דא א באקאנטע תשובה חתם סופר, חתם סופר שרייבט פאר א איד א תשובה און ער הייבט אן אזוי, יום א' דראש חודש אדר הראשון שבו מרבין בשמחה. איז זענען די היינטיגע אחרונים מדייק אין חתם סופר צוויי גרויסע חידושים, איינס אז אדר א' איז אויך דא א חיוב מרבין בשמחה, און נאך א גרעסערע חידוש וואס כ'האב נישט געזעהן איינער זאל עס צוצייכענען אבער כ'מיין ס'איז פשוט, יום א' דראש חודש נאך ל' שבט. ער האט געהאלטן אז ל' שבט פאר א אדר א' איז שוין דעמאלטס דא א חיוב מרבין בשמחה. נאר בדרך אגב, וואס הייסט מדייק זיין ווערטער אין חתם סופר? הגם מ'קען קען זאגן ער מיינט צו זאגן שבו אז אין די חודש איז דא א חיוב מרבין בשמחה אבער נישט די היינטיגע טאג, אבער א דיוק איז עס זיכער. על כל פנים איז ווען ס'איז דא א סתירה אין חתם סופר פסק'נט מען ווי די שפעטערדיגע תשובה. די אייניקל פון חתם סופר אין ליקוטי הערות ברענגט אז היות אים איז אויסגעקומען אזוי אז די תשובה אין אבן העזר וואס דארטן שרייבט ער ס'האט יא א הלכה ווי געלט ממש, אנטשולדיגט, דארט ווי ער שרייבט ס'הייסט שטרות און ס'הייסט נישט געלט ממש איז געשריבן געווארן אין יאר תקע"ז, די תשובה אין יורה דעה איז געשריבן געווארן תקע"ד, קומט אויס אז ער האט גע'פסק'נט להלכה אזוי ווי די תשובה אין אבן העזר אז ס'האט נישט קיין הלכה ווי עכטע געלט און אלע קעש היינט איז אזוי ווי א טשעק, ס'איז אזוי ווי א שטר און ס'הייסט נישט גוף וממון. אבער ס'איז אינטערעסאנט לכאורה צו פארזען אז די תשובה אין חושן משפט איז געדרוקט געווארן געשריבן געווארן אין יאר תקצ"ח, מיט צוואנציג יאר שפעטער, קומט אויס אז די מעשה האט זיך חתם סופר צוריקגעצויגן פון ביידע תשובות, און הלכה למעשה פסק'נט ער ווי די לעצטע תשובה אין חושן משפט וואס דארטן שטייט קלאר אז די היינטיגע קעש הייסט ממש געלט, און ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו ס'איז די אמת'דיג ווערד אדער נאר די מלכות האט מחליט געוועזן ממילא איז עס ווערד, בכל אופן אויב דאס איז די היינטיגע מטבע, אויב דאס איז די היינטיגע שטר, דאס איז די וועג וויאזוי מ'מאכט ביזנעס, און דאס באקומט א שם גוף וממון, און אלע הלכות פון שומרים, אלע הלכות פון פדיון הבן, פון שבועה, פון אונאה, העט זיין ביי היינטיגע קעש, פונקט ווי ס'איז ביי עכטע גוף וממון, און ס'איז נישט דומה צו א טשעק, ס'איז נישט דומה צו א שטר. למעשה זעט מען נאך אסאך גדולי אחרונים פון די חתם סופר אין אראפ און ווייטער ביז די לעצטע דורות ממש, וואס האבן אלע זיך מתייחס געוועזן וויאזוי מ'קוקט אן די מושג וואס הייסט קעש, דא א תשובה אין בית שלמה ברענגט ער פון הגאון רבי שלום איגרא, שרייבט ער אם היו המעות הללו בנקנותן או פזיתן בלאו הכי אי אפשר לחייב את לוי, עפעס א מעשה איז דארט געוועזן עפעס א מעשה מיט שמעון מיט לוי, שרייבט ער מ'קען נישט מחייב זיין דעם לוי צו באצאלן, די הגאון מליסא בסידור דרך החיים שלו, דאס איז די חוות דעת, די נתיבות, דפוס סאלאוויקי בדיני פדיון הבן, כתב בפשיטות דהם שטרות ואין פודין בהם, די חוות דעת האט גע'פסק'נט אז די קעש האט נישט קיין הלכה ווי גוף וממון, ס'האט נאר הלכה ווי שטר, מ'קען אויסרעכענען אן א שיעור רשימה פון גדולי הפוסקים וואס האלטן אזוי טאקע אז די קעש האט נישט קיין הלכה ווי עכטע געלט. תשובה אין ישועות יעקב חושן משפט סימן ע"ב שרייבט ער קלאר, לפי מה שהסכמנו יחד, די בית דין צוזאמען דארטן ביים ישועות יעקב האבן מחליט געוועזן, די באנק צעטל הווה כמו שטרות, אז א באנק צעטל, קעש, האט נישט קיין הלכה ווי גוף וממון, דא תשובה אין תשובה מאהבה שרייבט ער, שאם פדאהו א מענטש לייזט אויס זיין זון מיט א באנק צעטל, או בנקנותן וכיוצא בהם, אפילו הם ממון מלך הגדול שבגדולים. אפילו ס'איז גאר א גוטע מטבע וואס איז עובר לסוחר, אלע האבן עס ליב, לאמיר עס רופן אן אמעריקאנער דאלער וואס איז אנגענומען און מקובל אין די גאנצע וועלט, עם כל זה, דינם כשטרות האט עס נאר הלכה ווי א שטר און נישט ווי עכטע געלט, און מ'קען נישט מיט דעם מקיים זיין פדיון הבן, שאין הבן פדוי על פי התורה כי אם בכסף או בשווה כסף, אדער געסטו ממש געלט, עכט אזוי ווי די מנהג איז היינטיגע צייטן מ'געט זילבערנע מטבעות וואס איז באמת זילבערנע מטבעות אזויפיל איז עכט ווערט, אדער געב א בענקל, געב א טיש, א זאך וואס איז באמת שווה כסף, אבער א הונדערטער פון טאש, וואס די הונדערטער בעצם איז נישט ווערט, נאר ווייל מ'האט מחליט געוועזן אז דאס איז די הונדערט דאלער, דאס איז מען נישט מקיים פדיון הבן. אזוי שטייט נאך אסאך גדולי האחרונים. דער ראגאטשאווער, ס'דא א תשובה, א ספר תירוש ויצהר, וואס ער ברענגט אז ס'געווען א מעשה א איד האט יא אויסגעלייזט זיין זון מיט קעש, ער האט גענומען פשוט'ע קעש נישט קיין עכטע value, און ער האט מיט דעם געמאכט פדיון הבן, און ער שיקט א שאלה פאר כמה וכמה מגדולי ישראל בדורו צו מ'האט מקיים געווען פדיון הבן צו נישט, ער ברענגט דארטן כולם פה אחד ענו ואמרו שעל אבי הבן לפדות את בנו שנית במטבע של כסף, מ'דארף נאכאמאל מאכן פדיון הבן, מ'האט נישט מקיים געווען פדיון הבן, ער ברענגט דארט נאך א תשובה וואס מ'האט אים געשריבן דארטן, די פריערדיגע בעלזער רב ר' יששכר דוב האט אים געשריבן נאך ווען זיין טאטע האט געלעבט, שרייבט ער דארטן א תשובה מה נפקא מינה אם הם שטרות המלך, די סוף סוף אין גוף וממון, וואס גייט מיך אן צו די מלכות האט מחליט געוועזן אז ס'הייסט געלט, למעשה איז אין גוף וממון. אבער קעגן דעם איז אן א שיעור גדולי אחרונים קריגן זיך און שרייבן קלאר אז די היינטיגע קעש האט יא א. א הלכה ווי געלט ממש, דא א תשובה אין שאילת יעבץ, חלק א' סימן פ ה, די הייליגע ישמח משה אין א תשובה אין תשובת וישב משה אין יורה דעה סימן נ ה שרייבט אויכעט קלאר אז ברגע מען האט מחליט געוועזן די מלכות האט מחליט געוועזן אז דאס איז געלט, באקומט עס אלע הלכה ווי כסף ממש, א תשובה שואל ומשיב, און א תשובה נחל יצחק פון רבי יצחק יוחנן ספעקטער פון קאוונער רב שרייבט ער אויך אזוי, און זיי שרייבן נאך מער, סיי ער און סיי דער מהרש"ג אין א תשובה אין חלק ב' סימן י ח, שרייבן אפילו לגבי פדיון הבן, וואס פדיון הבן איז די הארבסטע זאך וואס שטייט אין פסוק קלאר חמשת שקלים כסף, אויב געבט מען געלט וואס די מלכות האט מחליט געוועזן אז ס'איז ווערט, איז מען מקיים פדיון הבן מיט דעם. למעשה איז עס קומט א שאלה, מ'האט אנגעהויבן מיט די שאלה פריער, א מענטש געבט פאר איינעם 500 דאלער, ער געבט פאר איינעם 1000 דאלער, איך שיק עס פאר מיין זון אין ארץ ישראל, ער געבט אים קעש, נישט קיין טשעק, ער געבט אים טשעק האבן מיר פריער געשמועסט איז מסתבר אז ער איז פטור צו באצאלן, ביי פשיעה קען מען דן זיין אבער בפשטות איז ער פטור, אבער ווען ער געבט אים קעש, ער געבט אים מזומן, דא האסטו געב עס איבער פאר מיין זון אין ארץ ישראל, און די געלט איז נעלם געווארן, האם איז ער חייב צו באצאלן צו נישט? פשטות ווייסט מען אונז אז די כלל אין חושן משפט איז, ווען ס'איז דא א מחלוקת הפוסקים, די מוחזק קען זאגן קים לי. איך קען זאגן, מיר קומט אויס אזוי, הגם ס'איז א מחלוקת הפוסקים, ברגע ס'איז נישט קיין אויסגע'פסק'נטע זאך, ס'איז נישט ביי יעדעם איינעם קלאר אז דאס איז די הלכה, קען דער מענטש זאגן, איך נעם אן מיט דעם מהלך, קענסט נישט קומען מוציא ממון זיין פון מיך, קענסט מיך נישט מחייב זיין צו באצאלן געלט, ברגע אז ס'איז דא געוויסע גדולי הפוסקים, ס'איז דא א חתם סופר, און ס'איז דא נאך אסאך פוסקים וואס האלטן אז איך דארף נישט באצאלן, קען מען נישט מיר מחייב זיין צו באצאלן ווען איך האב פוסקים מיט מיר. עם כל זה, און אגב, געוויסע פוסקים פון די פריערדיגע דור, דער רמ ע אליק און נאך כמה וכמה גדולי האחרונים, וואס שרייבן טאקע לגבי די נושא פון באנק צעטל, פון קעש, אז מען קען נישט מחייב זיין צו באצאלן אויב ס'איז געווען א שומר אויף קעש און ס'איז נעלם געווארן, קען מען אים נישט מחייב זיין. אבער עם כל זה, שוין פארן קריג, זעט מען כמה וכמה רבנים וואס שרייבן אז דא האט מען נישט קענען זאגן קים לי, ס'דא א לשון פון ספר אשל אברהם פון פירות גנוסר סימן ט', שרייבט ער יראתי ברבצותי שיח להשחיל לפקפק בהוראה קביעה והלכה פסוקה מגדולי המורים בדורותיהם הגאון בעל חתם סופר הגאון רבי יצחק יוחנן אשר כל בית ישראל נשען עליהם בהוראות היותר חמורות פארלאזט מען זיך אויפן חתם סופר און רבי יצחק יוחנן והוראה זו נתקבלה בכל בתי דינים להוראה קביעה ומוחלטת שמוציאין ממון על פיו בלי שום פקפוק, פסק'נט ער הלכה למעשה אז דא האט מען נישט קענען זאגן קים לי, היות אז די הייליגע חתם סופר, מיר שמועסן צוויי תשובות, און אזוי פסק'נט מען טאקע לויט ווי די שמועסט אז ער פסק'נט ווי די שפעטערדיגע תשובה, און רבי יצחק יוחנן זאגט אז די צוויי זענען גדולי הפוסקים וואס כל בית ישראל נשען עליהם, אויב זיי האבן געפסק'נט אז די היינטיגע קעש האט הלכה ווי גופי ממון ווי געלט ממש, קען מען יא מוציא ממון זיין, און די מענטש וואס איז מוחזק קען נישט זאגן איך נעם אן ווי די אנדערע פוסקים. ברגע די חתם סופר און די נחל יצחק רבי יצחק יוחנן ספעקטער האבן געפסקנט אנדערש, איז דאס די הוראה, און מען קען נישט, פונקט ווי מען ווייסט, ס'איז באקאנט אז דער רבי רבי יונתן אין אורים ותומים רבי יונתן אייבשיץ שרייבט אז מען קען נישט זאגן קים לי קעגן א פסק וואס שטייט אין שולחן ערוך אין די רמ"א. קעגן די מחבר די רמ"א קענסטו נישט זאגן קים לי ווי די רמב"ן, קים לי ווי די רשב"א. איי די רשב"א איז געווען זייער גרויס, אבער אויב די מחבר האט געפסקנט עפעס, די שולחן ערוך האט געפסקנט, איז געענדיגט, נישטא קיין אנדערע צד. די זעלבע זאך זאגט ער אויך, אויב גדולי ישראל די חתם סופר און מיט אים צוזאמען רבי יצחק יוחנן ספעקטער פסק'נען א געוויסע פסק, קען נישט די מוחזק זאגן קים לי קעגן די פסק. דא דארף מען צולייגן נאך א קוועטש. היינטיגע צייטן וואס מ'האט געשמועסט אז די היינט האלט מען ביי שלב ה', די פיפטע אופן וואס דארטן איז ממש ס'איז נישט דא קעגן דעם קיין געלט ערגעץ אנדערש, איז דא א שטארקע סברה צו זאגן דא אז יעדער איינער מודה אז ס'האט הלכה ווי גופי ממון. פארוואס? ווען ס'איז דא געלט ערגעץ אנדערש אין די אוצרות המלכות קעגן יעדע דאלער, קען מען זאגן אז די דאלער איז נאר א שטר, ס'איז גארנישט ווערט, ווייל ס'איז נאר א סימן אז די מלכות איז מיך שולדיג כך וכך געלט. אויב אבער די מלכות האט נישט גארנישט קעגן דעם, איז ווער מחליט וואס הייסט געלט? ברגע ס'איז נישט דא גארנישט קעגן דעם, איז דאס די עכטע געלט. הגם ס'וועגט נישט אזוי סאך, הגם ס'איז נישט באמת די הונדערטער מער ווערט ווי די דאלער, אבער אויב ס'איז דא ערגעץ אנדערש אוועקגעלייגט געלט, זאג איך, קעגן דעם איז אוועקגעלייגט א דאלער און קעגן דעם 100 דאלער, איז עס געווארן א גדר פון א שטר, ווייל איך קען איינמאנען מיט דעם פון די מלכות די value פון די שטר, אבער אויב איך קען ביידע נישט איינמאנען און זיי האבן נישט גארנישט קעגן דעם, איז דאס געווארן די עכטע געלט, און אז דאס איז די עכטע געלט איז יתכן, איך זאג נישט אויף זיכער, אבער ס'איז יתכן אז כולי עלמא מודה אז די היינטיגע קעש האט יא א הלכה ווי גופי ממון לכולי עלמא, און מ'וועט יא קענען מחייב זיין צו מוציא ממון זיין ביי ד' שומרים, פדיון הבן אפשר וועט מען מער מחמיר זיין, מ'איז טאקע מחמיר הלכה למעשה, פרובירט מען צו געבן אלעמאל עכטע זילבערנע מטבעות, אבער ס'איז יתכן אז היינט איז דא א שינוי אין די נושא. נאך איין נקודה פאר מ'גייט גיין צו די קומענדיגע חלק פון די שיעור, נאך א נקודה וואס איז אינטערעסאנט אויסצושמועסן, די בית שלמה אין א תשובה שרייבט אז א מענטש וויל וויסן וואס הייסט א שטר און וואס הייסט עכטע געלט, זאל קוקן וואס שטייט אויפן שטר. אויב אויפן שטר שטייט אז דאס איז א צעטל וואס די גאווערמענט האט קעגן דעם געלט אדער שווי אדער אפילו מ'האט געשמועסט פריער אפילו פליגערס אדער שיפן קעגן דעם צעטל, פשט איז אז דאס איז גארנישט ווערט, דאס איז נאר א שטר אויף יענץ. אויב שטייט נישט אזא נוסח שרייבט בית שלמה איז א סימן אז דאס איז ממש געלט. אינטערעסאנט איך האב אביסל נאכגעקוקט די אמעריקאנער דאלער שטייט נישט. אה, זייער גוט, איז אזוי. אין די שטרות פון ענגלאנד, די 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 pounds פון ענגלאנד, שטייט דער נוסח, זאג עס אויף ענגליש אזוי שטייט עס אויפן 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 שטר, Bank of England promise to pay the bearer on demand the sum of fifty twenty pounds. פשט איז אז ס'דא א התחייבות אויף יעדע צעטל אז איר דאס קומען צו מיך, איך ווייס נישט ווער די מיך איז, די באנק צו די גאווערמענט צו די רעזערוו וואס האט די די value פון די געלט, וועל איך דיך געבן, דו געב מיר די צעטל, איך וועל דיר געבן שטאטס דעם גאלד און זילבער פאר די amount. איז פשט איז אז ס'איז א עכטע שטר, ס'איז נישט קיין עכטע value, ס'איז נאר אז איך קען גיין מיט דעם גובה זיין די עכטע שווה כסף. כעין זה שטייט אויף די די שווייצער פראנק שטייט אויך אזא נוסח. באנקנאטן זענען, כ'קען נישט די ווארט אויף דויטש וואס ס'מיינט, געשוצט. אז די גאווערמענט שיצט, די גאווערמענט איז protect דעם צעטל, און מ'קען מיט דעם באקומען די value וואס די צעטל איז. קומט אויס אז די value איז נישט קיין, די value איז נישט אז דאס איז עכט ווערט געלט. דאס איז א וועג איך זאל אנקומען צו די עכטע שווי. איז אויב מ'וועט לערנען ווי די בית שלמה אז אלץ ווענדט זיך וואס שטייט אויפן באנקנאט, וואס שטייט אויפן שטר, קען זיין ס'וועט זיך ווענדן וועלכע מדינה, א מדינה וואס שטייט אז דאס איז נאר א וועג אנצוקומען צו געלט איז עס גארנישט ווערט, ס'איז נאר א שטר, ס'איז אין גופו ממון. אבער די אמעריקאנער דאלארס אדער אנדערע מדינות וואס שטייט נישט אז ס'איז קעגן עפעס אנדערש, נאר מ'האט מחליט געוועזן אז דאס איז די דאלאר, דאס איז פינף דאלאר, דאס איז צען דאלאר, דאס איז עס, נישטא עפעס אנדערש קעגן דעם, איז יתכן דאס איז דא מער א שם גופו ממון לגבי די אלע הלכות וואס מ'האט פריער געשמועסט. נאך איין הוספה, ס'דא א תשובה מחנה חיים, די גרויסע הייליגע מחנה חיים, שרייבט ער אז די. קובע, די מודד, די מעסטער וואס איז קובע האם די שטר איז א גופו ממון אדער נישט, איז צו די צעטל, די שטר איז עובר לסוחר בכל מדינות העולם אדער נישט. א זאך, אין הכי נמי טאקע ס'איז נישט עכט ווערט, א הונדערטער איז נישט עכט ווערט מער ווי א צוואנציגער, אמת. אבער ס'איז קלאר אז די הונדערטער און די צוואנציגער זענען געלט וואס איז עובר לסוחר בכל המדינות, די אמעריקאנער דאלער איז א דוגמא פון א מטבע וואס איז עובר לסוחר אין אלע מדינות. נישט אין יעדע גראסערי אין פראנקרייך קען מען אננעמען דאלערס, אבער יעדע באנק אין פראנקרייך יא, און יעדע גרויסע ביזנעס deal קען אויך גיין אויף דאלערס, פשט איז אז די מטבע פון די אמעריקאנער דאלער איז א עכטע עובר לסוחר, לויט די מחנה חיים גייט מיך בכלל נישט אן צו גופו ממון צו נישט, אויב ס'איז א זאך וואס איז עובר לסוחר אין אלע מדינות באקומט עס א שם געלט, באקומט עס א שם גופו ממון, און ס'הייסט אלע הלכות לגבי פדיון הבן, לגבי שבועה, לגבי אונאה, לגבי ד' שומרים, באקומט עס א אמת'דיגע הלכה פון געלט. מה שאין כן אנדערע מטבעות פון מדינה וואס נאר אין יענע מדינה נוצט מען עס, אבער אנדערע מדינה, א מענטש איז קומען דא אהער מיט שקלים פון ארץ ישראל איז גארנישט ווערט, א מענטש איז קומען מיט פראנקרייכע מטבעות אין אין ניו זילאנד וועט מען עס נישט אנקוקן אפילו, פשט איז עס איז נישט קיין עכטע value נאר אין יענע מדינה, דאס האט שוין הלכה ווי שטרות, און נאכאמאל הלכה למעשה זעט מען שוין פון פארן קריג אין די ספר אשל אברהם. און אלע היינטיגע רבנים, ממש אלע גדולי הפוסקים, כ'קען געציילטע וואס שפארן זיך מיט דעם, אבער ס'איז אנגענומען א הוראה ברורה ביי יעדעם איינעם, אז אפילו די היינטיגע דאלערס האט נישט קיין שוויות קעגן דעם, און אפילו ס'איז נישט עכט ווערט וויפיל מ'צאלט פאר דעם, ס'הייסט א הונדערטער איז נישט עכט ווערט הונדערט דאלער, עם כל זה, ווייל דאס איז די מטבע, דאס איז די עובר לסוחר, דאס איז די וועג וויאזוי מ'מאכט ביזנעס, באקומט עס הלכה ווי גופו ממון, און מילא הלכה למעשה א מענטש געבט פאר איינעם טויזענט דאלער געב עס פאר מיין זון אין ארץ ישראל און ס'איז פארלוירן געווארן מוז ער יא באצאלן און ס'האט נישט קיין שם שטר. על כל פנים. קען אויך זיין אויב מ'וועט נישט גיין מיט די חילוקים מ'וועט זאגן אז די שטרות באקומט היינט הלכה ווי גופו ממון איז יעדע מדינה'דיגע קעש א טשעק נישט אבער יעדע קעש האט א הלכה ווי עכטע גופו ממון, א טשעק נישט, א שובר נישט, א voucher נישט, זאכן וואס איז נאר געוויסע זאכן וואס נישט קיין עכטע, מען נוצט עס נישט געהעריג פאר ביזנעס, האט זיכער נישט קיין שם case גופו ממון, אבער קעש האט אן הלכה ווי גופו ממון, אזוי איז אנגענומען די הלכה למעשה ביי אלע פוסקים. די בחור גייט שוין בחינם? לאמיר זאגן שוין בחינם, יא. לאמיר זאגן שומר חינם, און אויב איז ער א שומר חינם וועט זיין מחויב נאר אויף פשיעה, אויב איז ער א שומר שכר וועט זיין מחויב אפילו אויף גניבה ואבידה אויכעט. מען דארף וויסן, מען דארף וויסן די מושג וואס הייסט לייגן געלט, ס'איז א שווערע, ס'איז א שיעור פאר זיך, וואס דארף מען טון מיט געלט, כ'וועל זאגן איין ווארט נאר, די נושא א מענטש גייט פון א פלאץ צו א פלאץ מיט געלט וואס ער דארף טון, ס'איז א א נושא וואס מענטשן פרעגן זייער אסאך, און די הלכה איז די הלכה, פשט איז אזוי, די הלכה איז, דא מימרא פון שמואל, די גמרא בבא מציעא, כספים אין להם שמירה אלא בקרקע. אן עיקר הדין א מענטש האט געלט פון א צווייטן מוז עס באגראבן אין די ערד. אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין לעבן אונטער די ערד, אונטער די ערד איז געוועזן פארמאכט, ממילא איז געווען א safe פלאץ, היינטיגע צייטן אין געוויסע פלעצער אין די וועלט איז אונטער די לעב אונטער די וועלט אונטער די ערד לעבט מען מער ווי מען לעבט אויבן, אבער אמאליגע צייטן איז געווען א גוטע מקום שמירה אונטער די ערד, איז געוועזן א מקום שמירה, עס איז געווען אפגעהיטן, שאלה, א טפח, דריי טפחים, אבער על כל פנים אונטער די ערד איז די בעסטע שמירה. עם כל זה שטייט אין די משנה קלאר, אויב גייט מען פון א פלאץ צו א פלאץ, און איך קען נישט האלטן די געלט אין א קרקע ווייל איך גיי דאך פון א פלאץ צו א פלאץ, בפרט אונזער מעשה א שליח וואס איז געמאכט געווארן ער זאל וואטשן די געלט אויפן וועג נישט אויף איין פלאץ, שטייט אין משנה ער דארף האלטן די געלט בפניו נגד עיניו, מען דארף האלטן ממש אין front פון זיך אזוי, בעיקר הדין א מענטש וואס וויל גיין ווי מען זאגט אן לערנען די פוסקים דארף האלטן די גאנצע וועג די געלט אין די הענט, נאר וואס דען? יעדער איינער פארשטייט אז דער מפקיד האט נישט געמיינט מיך צו פאדערן צו פארן 12 שעה קיין ארץ ישראל מיט א envelope אין די האנט, ער האט פארשטאנען איך קען אפהיטן, אבער די מאקסימום אפהיטן מוזטו טון. ס'איז באקאנט אז דער חתם סופר שרייבט אין א תשובה, א מענטש וואס האלט געלט פון א פיקדון אין זיין הויזן טאש איז א פושע. פארוואס? ווייל אין א מינוט קען קומען א גנב און ארויסנעמען די envelope. ווייסן נישט די ווערטל, ס'איז נישט קיין ווערטל, ס'איז א אמת'דיגע זאך, אז געוויסע פוסקים האבן געזאגט אז ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך צו מ'האט א קורצע רעקל צו א לאנגע רעקל, א לאנגע רעקל איז דא א שמירה פאר די הויזן טאש, א קורצע רעקל נישט. על כל פנים, ס'איז א באקאנטע זאך וואס פארן קריג האבן בתי דינים דן געווען אין די נושא, און אזוי גע'פסק'נט טאקע, כ'מיין כמה פוסקים זאגן הלכה למעשה, א מענטש האלט געלט אין די טאש פון די הויזן, ער האט זיך ווענדן צו ער גייט מיט א לאנגע רעקל צו א קורצע רעקל. די בעסטע וואלט געוועזן, מעיקר הדין דארף מען האלטן געלט דווקא אין בוזן טאש, ווייל בוזן טאש איז די נענטסטע צו בפניו נגד עיניו, ס'איז די מערסט, א מענטש קען האבן די מערסטע קאנטראל וואס טוט זיך מיט די טאש מער ווי טאשן פון די הויזן, מילא א מענטש פרעגט הלכה למעשה, מענטשן ווילן לייגן אין די רענצל אין די האנט באגאזש אויבן אויפן פליגער, ס'איז די בעסטע איז אז מען זאגט פארן מפקיד פארדעם, איך הייס נישט האלטן א גאנצע וועג, די הלכה איז אז יעדע תנאי וואס מען מאכט מיט די מפקיד פארדעם איז קיים, מען קען אים זאגן איך פלאן עס נישט צו האלטן א גאנצע וועג, איך הייס לייגן אין מיין האנט באגאזש, אויב איז ער מסכים איז נישט קיין שאלה, איז זיכער אז ער מעג עס טון, און אויב עס ווערט נעלם האט ער געטון וואס ער דארף טון, דאס איז נישט קיין שאלה. די זאכן האבן זיך נישט אויסגענומען, און אמאל שווער צו זאגן פאר די מפקיד איך הייס נישט האלטן, וואס מען דארף טון, מעיקר הדין דארף מען עס האלטן ממש די נענסטע וואס מ'קען צו די אויגן און לייגן אין די האנט באגאזש איז א שטיקל, כ'קען נישט זאגן א זיכערע פשיעה, אבער ס'איז א שטיקל פשיעה. די פוסקים זעט מען, אויב לייג איך עס דארט וואו איך לייג מיין געלט איז דא א געוויסע קולא, פשט איך מוז נישט מחמיר זיין אויף דיין געלט מער ווי אויף מיין געלט, הגם אין געוויסע פלעצער אין הלכות פיקדון און חושן משפט זעט מען יא אז מ'דארף אכטונג געבן אויף יענעמ'ס געלט מער ווי אויף די אייגענע געלט, ווייל אייגענע געלט בדרך כלל האלט מען נישט אין קרקע, אבער על כל פנים. ס'איז א שווערע נושא, די בעסטע איז, אזוי ווי מ'האט געשמועסט, די בעסטע איז אז מ'נעמט זיך אויס פריער און זאגט אים קלאר ווי איך, וואס איך פלאן צו טון מיט די געלט, און ווי איך פלאן עס צו האלטן במשך די גאנצע וועג. לאמיר צוגיין, ס'איז שפעט געווארן, איך וואלט רעדן אפאר שיינע שאלות אין די נושא וואס מאכט זיך מיט, בעיקר ווען מענטש טרעפט געלט, מענטש טרעפט קעש, און דאס איז א שאלה וואס מאכט זיך נאר ביי קעש, ווייל אז מ'טרעפט א טשעק בדרך כלל זעט מען דאך נעמען, מען זעט ווער ס'האט עס געשריבן, מען זעט צו וועמען מען האט עס געשריבן, מען זעט וועלכע באנק ס'איז, ס'איז דא סאך שנעל, הגם עס מאכט זיך אויך אסאך שאלות מיט מיט טשעקס וועמען צוריק צו געבן, פאר דעם מענטש וואס האט געשריבן אדער פאר וועמען, און ס'איז א גאנצע שמועס אין די גמרא אויך, א מענטש טרעפט א שטר, זאל עס צוריק געבן פארן מלווה צו פארן לווה, א שובר, על כל פנים ס'איז א סוגיא פאר זיך, אבער די שאלה וואס אונז גיימיר רעדן איז ביי קעש, וואס קעש האט נישט קיין שום נאמען, און אפילו ס'האט יא א נאמען מיינט עס גארנישט, ווייל ס'גייט דאך אריבער פון מענטש צו א מענטש, און מען מעקט נישט אויס קיין נעמען, א נאמען אויף א קעש מיינט גארנישט, און די שאלה איז, א מענטש טרעפט קעש, וואס איז די התייחסות פון די תורה, פון די פוסקים, צו געטראפענע, א מענטש טרעפט געלט, און ס'איז מעשים בכל יום, מען גייט אויפן גאס, מען גייט אויפן sidewalk, זעט א צוואנציגער, א צענער, א פינעווער, א הונדערטער, וואס דארף מען טון מיט די געלט? די משנה אין מסכת בבא מציעא דף כ"א, זאגט די משנה אלו מציאות שלו ואלו חייב להחזיר, א גאנצע רשימה פון זאכן, די משנה, די ערשטע משנה אין פרק אלו מציאות, וואס איז הרי אלו שלו, און די קומענדיגע משנה וועלכע דארף מען אויסרופן, איז איינס פון די זאכן, די יסוד פון די די גדר פון אלע הלכות אין די משנה איז, א זאך וואס האט א סימן דארף מען אויסרופן, און קענסט עס נישט האלטן פאר דיך, א זאך וואס האט נישט קיין סימן איז וודאי אז ס'איז געווען א ייאוש בעלים, די בעלים האט זיך זיכער שוין מייאש געווען ווייל ער ווייסט ס'האט נישט קיין סימן, ווייסט ער ס'גייט שוין נישט צוריק אנקומען צו אים די חפץ, איז דא א ייאוש, און אז ס'איז דא א ייאוש איז הלכה הרי אלו שלו, מעג דער מענטש וואס טרעפט עס אויפהייבן און לייגן צו זיך אין טאש. וואס איז די גדר פון ייאוש? ווייסט יעדער איינער די לשון רש"י, שטייט אין די פוסקים די ראשונים, א מענטש זאגט וויי לחסרון כיס, א מענטש גיבט אויף אזא ייאוש, איך בין זיך מתייחס צו דעם כאילו א זאך וואס איז שוין נעלם געווארן, וויי לחסרון כיס, ס'איז א פארגאנגענהייט, ס'איז א עבר, ס'איז א past, ס'איז מער נישט דא, די ווערטער און די מחשבה מאכט אז ס'זאל ווערן ארויסגיין פון זיין רשות אינגאנצן, און אז ס'איז ארויס פון זיין רשות קען דער מענטש וואס טרעפט עס אויפהייבן. עם כל זה איז דא א הלכה. אז ס'איז אלץ נאר אויף א אופן וואס דער מענטש וואס טרעפט עס, טרעפט עס נאך ייאוש. אויב א מענטש פארלירט א זאך, און א סעקונדע שפעטער טרעף איך עס, איך הייב עס אויף, און איך האלט עס אין מיין הענט, וואס בשעת'ן אויפהייבן בין איך געווארן מחויב בהשבת אבידה, ווייל ער האט זיך נאכנישט מייאש געווען, דעמאלטס איז א גרויסער פראבלעם, דעמאלטס קענסטו נישט קונה זיין די זאך, ווערט אנגערופן אין די גמרא ס'איז באיסורא אתא לידיה, ס'איז אנגעקומען צו דיין האנט באיסור, קענסטו נישט נאכדעם מיט א ייאוש עס קונה זיין, ווייל האסט אויפגעהויבן איז גלייך חל געווען אויף דיך א חיוב השבת אבידה. די איינציגסטע וועג וואס ס'זאל יא קענען זיין זיינס, איז אויף א אופן וואס דער בעל הבית האט זיך מייאש געווען, און נאכדעם טרעף איך עס און איך הייב עס אויף, דעמאלטס בין איך זוכה מן ההפקר און ס'איז ממש מיינס. און ס'מחלוקת אביי ורבא, צו ייאוש שלא מדעת הוי ייאוש, צו לא הוי ייאוש, דאס הייסט, א זאך וואס איך ווייס נישט, איין זאך ווייס איך, ווען דער בעל הבית וועט וויסן אז די זאך פעלט, גייט ער זיך מייאש זיין, ער ווייסט פשוט נאכנישט אז ס'פעלט. ער גייט אויפן גאס, ער ווייסט נישט צו זיין זייגער איז ארויסגעפאלן פון זיין טאש אדער אראפגעפאלן פון זיין הענט, ער ווייסט נישט. דעמאלטס האב איך א שאלה צו איך מעג עס נעמען צו נישט. א זאך וואס איך ווייס זיכער אז ער האט זיך שוין מייאש געווען, דאס מעגסטו אויפהייבן, מעגסט נעמען צו זיך אין די האנט. שטייט אין די משנה, א מענטש טרעפט געלט אויפן גאס, הרי אלו שלו, איז זיינס. פרעגט גלייך די גמרא, וואס הייסט הרי אלו שלו, איך מעג עס נעמען פאר מיך? אפשר האט דער בעל הבית זיך נאכנישט מייאש געווען. אונז האבן יעצט געשמועסט אז כדי צו קענען נעמען א זאך אפילו אן א סימן, כדי צו מעגן נעמען א זאך פאר זיך איז נאר אויב ווען ער הייבט עס אויף האלט מען שוין נאך ייאוש בעלים. וויאזוי ווייסטו אז דער בעל הבית האט זיך שוין מייאש געווען? קומט פלא'דיגע ווערטער פון די גמרא, אמר רבי יצחק, אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה ושעה, א מענטש איז עשוי צו טאפן זיינע טעשער יעדע מינוט, ווען ער גייט נאר, וואו ער גייט נאר, קוקט ער וואס טוט זיך אין טאש, און דאס פשט איז אז ווען איך טרעף א דאלער אויפן floor, האלט שוין דער מענטש נאכן באמערקן אז ס'פעלט אים דער דאלער, און א מענטש וואס זעט ס'פעלט אים א דאלער איז זיך זיכער מייאש, קען איך אננעמען ער האט זיך שוין מייאש געווען, און איך קען אויפנעמען דער דאלער און אריינלייגן אין טאש, און די משנה פסק'נט הרי אלו שלו. די קשיא אויף דעם איז, די מציאות איז היינטיגע צייטן, א מענטש איז נישט ממשמש בכיסו בכל שעה, און איך האב א ראיה אויף דעם. אלע אידן וואס זיצן דא אין בית מדרש, אלע אידן וואס האלטן מיט די שיעור, זאלן טראכטן ביי זיך, וויפיל געלט האב איך יעצט אין טאש? איך מיין אז קיינער ווייסט נישט. אזוי מיין איך. פונקטליך אויפן, איך רעד דאך אויפן dot. קיינער ווייסט נישט. אפילו ס'איז יא דא איינער וואס ווייסט, רוב מענטשן ווייסן נישט. פשט איז, אויב איך האלט אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה כפשוטו, דארף ער א גאנצע צייט וויסן א פונקטליכע חשבון וויפיל געלט ער האט אין טאש, און אז איך ווייס נישט, איז א סימן איך בין נישט ממשמש בכיסי בכל שעה, וויאזוי קען מען פסק'נען הרי אלו שלו? און די אמת איז, אז ס'איז דא א ספר משפט אבידה ברענגט בשם הרב אלישיב, אז היינטיגע צייטן טאקע טוישט זיך די הלכה און מען זאגט נישט ביי מעות הרי אלו שלו, א פלא'דיגע זאך, אבער אלע גדולי הפוסקים קריגן זיך אויף דעם, און פסק'נען אז אפילו היינטיגע צייטן א מענטש טרעפט געלט הרי אלו שלו, און מ'האט געפרעגט די קשיא פארן הייליגן חזון איש. מ'האט געפרעגט פאר די חזון איש, רבי דוב יפה איז געווען א גרויסער משגיח אין ארץ ישראל, אין ספר מעשה איש ברענגט ער, רבי דוב יפה איז אריין צום חזון איש און געפרעגט כי למדני רבינו, די הלכה איז אז מען מעג נעמען געלט וואס איך טרעף אויפן גאס, פארוואס? וועגן אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה, די מציאות איז אז מענטשן זענען נישט ממשמש בכיסו בכל שעה, קומט אויס אז איך ווייס בכלל נישט אז די חפץ איז נעלם געווארן, איך ווייס נישט אז דער דאלער איז אוועקגעלאפן פון מיין טאש, וויאזוי מעג עס דער מענטש וואס טרעפט עס אויפהייבן און לייגן ביי זיך אין טאש, ס'קען זיין איך ווייס נאכנישט, און אז איך ווייס נאכנישט איז א יאוש שלא מדעת, וואס לא הוי יאוש, ווילאנג ער האט זיך נישט מייאש געווען בפועל איז גארנישט די יאוש. אזוי האט מען געפרעגט פארן חזון איש. חזון איש האט געענטפערט, איך וועל זאגן די ווערטער וואס ער האט געענטפערט, פארפאלן. כך קבעו חז"ל והפקר בית דין הפקר. זייער אינטערעסאנטע מימרא פון חזון איש. חזון איש האט גע'פסק'נט אזוי און ס'איז כדרכו ווער ס'קען די יסודות פון חזון איש אן א שיעור פלעצער אין די תורה גייט ער מיט דעם מהלך. א זאך וואס איז געשריבן געווארן אין שולחן ערוך. א גמרא, אפילו ס'איז געבויט אויף א געוויסע טעם, ס'איז געבויט אויף א געוויסע סברה, און די סברה און די טעם איז שוין נישט דא היינטיגע צייטן, עם כל זה, ברגע ס'איז געווארן א הלכה קביעה, הלכה פסוקה, איז דאס די הלכה, אפילו ס'איז נשתנה די טעם, און אפילו עס זעט אויס פאר מענטשן אפשר זייער א ווילדע חידוש, וויל איך פרעגן יעדעם איינעם, אונז גיימיר מירצעשעם יעדע שבת פרייטאג פארן זמן, צינדט די פרוי לעכט, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. פארוואס האט מען מתקן געוועזן הדלקת נרות שבת? ווייל אמאליגע צייטן איז געווען טונקל ביי די סעודה, היינטיגע צייטן איז די אלע סעודות ברוך השם איבעראל דא לעקטער, און ס'איז דא lights און ס'שיינט א געשמאקע פרייליכע סעודה אן קיין לעכט, וויאזוי קען מען מאכן א ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נרות של שבת? ביסט א ביסט מקיים א מצוה פון חז"ל וואס די טעם איז שוין לאנג נישט דא. אוודאי איך זאג נישט שטייט אין אשל אברהם נאך אסאך גדולי הפוסקים זענען busy מיט דעם אז למעשה א געוויסע עונג איז נאך אלץ דא ווען עס איז דא לעכט און אויף א עונג אליינס קען מען אויך מאכן אבער ביסודו איז זיכער די מצוה פון הדלקת נרות שבת איז אוועקגעשטעלט אויף דעם ווען ס'איז טונקל דארף מען אנצינדן און מאכן לעכטיג ווי מאכט מען היינט א ברכה די תירוץ איז חז"ל האבן קובע געוועזן צו מאכן הדלקת נרות שבת און מען מאכט א ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו אפילו די טעם איז נישט פונקט היינט אזוי ווי ס'איז געווען אמאל בלייבט עס אונז זעמיר ערשט געווען יעצט חנוכה וויפיל הלכות איז דא חנוכה וואס איז געבויט אויף דעם וואס איז געווען בימי חז"ל? די ערשטע האלבע שעה? וואס הייסט א האלבע שעה? עד שתכלה רגל מן השוק. איך מיין היינטיגע צייטן אויפן גאס איז דא מער מענטשן דא עלעווע צוועלווע ביינאכט ווי איז דא זעקסע זיבענע. עם כל זה פארשטייט יעדער איינער אז די זמן איז די ערשטע האלבע שעה פון נאכט. דארף וויסן צו היינט איז אויך דא, דא א שמועס אויף דעם די ראשונים שוין, דא א ביאור הלכה וואס שרייבט אז היינט איז נישט דא טאקע די האלבע שעה ווייל די עיקר נקודה נאר פאר די בני הבית אינעווייניג, אבער אויך נאר וועגן דעם, נישט וועגן דעם ווייל היינטיגע צייטן איז מען לענגער אויפן גאס. די אמאליגע צייטן, ועוד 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 כהנה וכהנה, אן א שיעור הלכות וואס איז נקבע געווארן אין חז"ל, וואס איז געווען געבויט אויף א געוויסע זאך וואס דעמאלטס איז געווען, און די הלכה איז געבליבן. זאגט די חזון איש, ברגע אז חז"ל האבן קובע געווען, א מענטש איז אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה, ממילא קומט אויס א חידוש דין, ער האט זיך זיכער מייאש געווען איך מעג עס נעמען, איז די זעלבע זאך איז היינטיגע צייטן אפילו דאס איז שוין נישט דא, איז די הלכה געבליבן, א מענטש טרעפט געלט קען אננעמען אז דער בעל הבית האט זיך מייאש געווען, און אז דער בעל הבית האט זיך מייאש געוועזן איז הלכה הרי אלו שלו. ס'איז דא א וואס האבן געוואלט צושטעלן צו דעם א דגל מחנה אפרים אן א פרשת משפטים ברענגט בשם דעם בעל שם הקדוש אז אלה משפטים איז א ענין פון גלגול און חזון איש האט מסכים געוועזן אז לויט דעם וואס שמועסט יעצט נישט אריינגיין אין דעם באריכות אבער נאר זאכן וואס עכט געבויט אויף א טעם און די טעם איז שוין היינט נישט דא עם כל זה בלייבט מען מיט די הלכה פארשטייט מען די יסוד פון בעל שם טוב אז א מענטש פארלירט א זאך אין די גלגול און די קומענדיגע גלגול גייט עס באצאלן אפילו על פי הלכה דארף ער עס נישט געבן ס'איז אריכות לאמיר נישט אריינגיין אין די נושא יעצט. ס'האט מיר א איד גערופן די יאר ערב סוכות, ביינאכט פאר ערב סוכות, ער האט געטראפן דא אויף. 47 און דרייצנטע עוועניו אין בארא פארק, הונדרעט דאלער. וואס איך זאל טון מיט די געלט? פרעג איך אים, הרב, איר האט שוין געקויפט א לולב? זאגט ער, ניין. זאג איך אים, טו מיר א טובה, נעם די הונדערטער און קויף מיט דעם א לולב. פארוואס? ווייל די ד' מינים דארף זיין לכם. די אנדערע געלטער א מענטש האט, הלוואי אלעס זאל זיין עכט לכם, הלוואי. די געלט וואס די תורה האט קובע געווען הרי אלו שלו איז זיכער דיינס. ממילא אז די תורה האט קובע געוועזן ס'איז דיין געלט, טו מיט דעם א מצוה וואס די תורה פאדערט ס'זאל זיין לכם ממש. על כל פנים, א מענטש טרעפט געלט הלכה למעשה אויב ס'האט נישט קיין סימן, אויב האט עס א סימן, אפגערעדט אז ס'איז אין א בערזל, איז דא נאך סימנים וואס מ'קען געוואר זיין, איז אוודאי דארף מען צוריק רופן, דארף מען אנרופן דעם מענטש, און מ'דארף פרובירן צו מאכן השבת אבידה, אלע אופנים, אלע הלכות וואס איז דא השבת אבידה איז נאך אלץ נוגע. אבער א מענטש טרעפט א שטר. א צוואנציגער, א פינעווער, א הונדערטער נישט קיין חילוק, אויפן גאס, אן קיין שום סימן ארום דעם, און ס'איז אראפגעפאלן פון א מענטש, איז די הלכה הרי אלו שלו, ער מעג עס נעמען, ער זאל אפשיידן מעשר, און די פוסקים שרייבן אז געלט וואס קומט אן גרינג זאל מען געבן אפילו א חומש, זאל ער געבן צוויי מאל מעשר, אבער על כל פנים די געלט איז זיינס, הרי אלו שלו לכל דבר. לאמיר רעדן נאך א שאלה, א שאלה וואס האט אויפגערודערט די וועלט אין ארץ ישראל פאר אפאר חדשים צוריק, ס'איז געווען א. איד אין ארץ ישראל וואס האט געוואלט מאכן שיפוצים, געוואלט מאכן renovations ביי זיך אינדערהיים, האט ער גערופן א contractor, א קבלן זאל קומען און מאכן דארטן די renovations. בשעת דער קבלן איז געווען א היימישע איד, דער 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 מענטש דער contractor איז א היימישע איד, און ער הייבט אן צו צונעמען די ווענט און הייבט אן צו ברעכן די וואנט יענע וואנט, טרעפט ער אין די וואנט א גאנצע bag, א גאנצע bag אנגעשטאפט מיט cash, שקלים, טויזענטער אפשר צו הונדערטער טויזענטער שקלים, גאנצע bag מיט cash. און ער קומט פרעגן א רב א שאלה וואס דארף איך טון מיט די געלט? פאר האט מודיע געווען פאר די בעל הבית ווי ער געארבעט, קומט ער פרעגן די רב, ס'איז יתכן אפשר ס'איז מיינס די געלט, לאמיר זען. און ער קומט פרעגן די רב די שאלה. איז לאמיר איבערגיין אין געציילטע מינוטן וואס איז געבליבן, וואס שטייט אין די תורה, וואס איז די הלכה אין די פוסקים, אלץ איז אלץ איז דא א מקור אין חזל, לאמיר זען וואס שטייט אין חזל אויף אזא מעשה. די משנה אין מסכת בבא מציעא דף כ"ה, זאגט די משנה, מצא בגל, א מענטש טרעפט א חפץ א אבידה בגל, א גל מיינט א בארג מיט שטיינער, אדער ובכותל ישן אין א אלטע וואנט, הרי אלו שלו איז עס זיינס, ער קען עס נעמען פאר זיך. פרעגט תוספות, תוספות דף כ"ו עמוד א' און די ערשטע תוספות אין דף כ"ו אין מסכת בבא מציעא דף דמתחיל דשתיך, פרעגט תוספות ואם תאמר וליקני ליה חצירו לבעל הגל או לבעל הכותל. לכאורה, אונז ווייסן דאך ס'דא א כלל אין די תורה וואס הייסט קנין חצר, א זאך פאלט אריין אין מיין חצר בין איך עס קונה, פארוואס דא די בעל הכותל קען נישט זאגן אז ס'איז זיינס, פארוואס פסק'נט די משנה הרי אלו שלו אז דער וואס טרעפט עס קען עס אהיים נעמען? אונז האבן דאך א כלל קנין חצר, אזוי פרעגט תוספות, ויש לומר און פון תוספות א מורא'דיגע יסוד, דאין חצר קונה בדבר שיכול להיות שלא ימצאנו לעולם, א זאך וואס עס קען זיין אז איך גיי עס קיינמאל נישט טרעפן, איז מיין חצר נישט קונה פאר מיך, כמו הכא שהיא מוצנע בעובי הכותל, אזוי ווי די מעשה אז ס'איז באהאלטן אין די דיקיקייט אין די טיפקייט פון די כותל. א מורא'דיגע יסוד שטייט אין תוס', קנין חצר איז נאר א קנין א זאך וואס עס פאלט אריין אין מיין חצר עפעס א זאך, באלד גיי איך ארויסגיין פון מיין הויז דאווענען מנחה, אויפן וועג וועל איך זען דארטן די חפץ, דאס איז קנין חצר מיך קונה שוין גלייך פאר איך זע עס, ווייל איך גיי עס באלד זען איז שוין יעצט דא א קנין חצר. מה שאין כן, א זאך וואס איך גיי נישט טרעפן, ס'איז יתכן אז כ'וועל איבערלעבן מיין גאנצע 120 יאר, כ'וועל קיינמאל נישט אנקומען, כ'וועל קיינמאל נישט אריינבאמפן אין די זאך, איז די הלכה אז קנין חצר איז נישט קונה פאר מיך. די ביאור אין דעם איז דא אסאך מהלכים אין די ראשונים, פארוואס טאקע, ווייל אזוי איז א אנגענומענע קלארע הלכה, א זאך וואס ליגט ביי מיין חצר, אבער ס'איז נישט קיין זאך וואס איך גיי זיכער טרעפן, איז די הלכה אז איך בין נישט קונה בקנין חצר. שטייט אין הגהות אשרי א אינטערעסאנטע מעשה. הגהות אשרי ברענגט א מעשה, מעשה שהיה כך היה, ס'איז געווען א איד האט געקויפט פון. די געלט האט מען דארטן געלייגט. מ'וועט באלד זען, מ'וועט באלד צוקומען. נישט דער וואס האט געבויט, נישט דער וואס האט. זייער גוט, מ'וועט באלד צוקומען וואס די מעשה איז געווען דארטן. זייער גוט, מ'וועט באלד צוקומען צו דעם וואס דארטן איז געווען די היסטאריע, אבער ס'איז זיין צייט, לאמיר גיין אביסל שנעל. איז שטייט אין הגהות אשרי אזא מעשה. ס'איז געווען א איד וואס האט געארבעט מיט א זאך וואס האט געהייסן אמאליגע צייטן בדיל, ס'איז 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 ליים, ס'איז בליי, ס'איז א מין material וואס מען נוצט אויף צו פארדעקן דעכער, פשוט א מין פעך, בדיל. ער האט געקויפט פון א גוי א גאנצע bucket פון בדיל, ער פארקויפט עס ווייטער פאר א אנדערע איד, ס'איז געלעגן ביי אים אפאר מינוט, ער קויפט, ער איז א מענטש וואס קויפט און פארקויפט, ער איז א מעקלער, און ער פארקויפט עס ווייטער פאר יענעם, יענער עפנט אויף, דער מענטש וואס האט געקויפט פונעם איד, עפנט אויף דעם פעקל בדיל, דעם גאנצע bucket, און ער זעט אז אויבן טאקע איז בדיל, אבער inside טיף ליגט גאלד מיט זילבערנע material וואס איז ווערט א הון תועפות. קומט דער מיטלסטער איד וואס ער האט עס געהאט פאר איין מינוט אינדערהיים ביי זיך, און ער טענה'ט פאר אים, אנטשולדיגט מיר, ס'איז מיינס, איך האב עס געקויפט, במקח טעות האב איך עס פארקויפט פאר דיך, געב עס אהער צוריק. די גוי דארף מען עס נישט צוריקגעבן, ווייל ס'איז א אבידת עכו"ם, דארף מען נישט צוריקגעבן, די גוי איז out of the picture. אבער איך מיט דיך טענה איך אז ס'איז מיינס, איך האב עס במיסטעיק, בטעות, און א מענטש פארקויפט א זאך פאר א צווייטן במקח טעות, די הלכה אז די מקח איז בטל, קומט ער צו דין תורה צום הייליגע הגהות אשרי, מקור לשון הזרי', איך מיין פון די גרויסע ראשונים, ער קומט א טענה אז די זאך איז מיינס און נישט זיינס. ניין, ער האט נישט געוואוסט, ער איז יעצט געוואר געווארן. זאגט די הגהות אשרי, מעשה אירע באחד שקנה בדיל מנגר עכו"ם, איינער קויפט פון א גוי בדיל, בחזקת בדיל, לכסות גגו צו פארדעקן די דאך, ושוב נמלך ומוכרו לישראל אחר בחזקת בדיל, ער פארקויפט עס פאר א צווייטע איד בחזקת בדיל, ואחר כך נמצא שהוא כולו כסף מבפנים, אך בחוץ היה מחופה בבדיל, ופטרו הרב ר' אליעזר ממיץ, כי אמר, ער דארף עס נישט צוריק געבן פאר די מיטלסטע איד, כי אמר שלא זכה בו הישראל שקנה מן העכו"ם, כיוון שלא ידע ולא נתכוון לקנות הכסף, ווייל איך האב נישט געוואוסט, מען האט יעצט געשמועסט אין תוספות, א זאך וואס איך ווייס נישט אז איך האב, ווערט נישט מיינס נאר ווען איך האב א זין עס צו קונה זיין, ממילא א שאד טאקע דיין מזל האט נישט געשפילט פאר דיר, און דארפסט שיינערהייט לאזן ביי אים די זאך, ס'איז זיין ריווח און נישט דיינס, והודה לו רבינו תם, רבינו תם, דער גרויסער רבינו תם האט מודה געווען צו די פסק, ממש כעין זה. ברענגט דער מרדכי אויך אזא מעשה, און ענדיגט צו נאך א מעשה וואס איז געוועזן אויך בימיו, דער מרדכי אויך פון די ראשונים, וכן אירע מעשה לפני ריב"א, שמת גר בביתו, ס'איז געוועזן ביים ריב"א אינדערהיים איז געווען עפעס א גר, און דער גר איז געשטארבן, א גר ווייסט מען דאך האט נישט קיין יורשים, והחזיק אחד מן התלמידים בזהב שבאבנטו, אויף דעם גארטל, אויף דעם בעלט פון דעם גר איז געווען א שטיקל גאלד, וואס איז ווערט אסאך געלט, גייט איינער צו, גיבט א כאפ אן, ס'איז מיינס. טענה'ט דער בעל הבית דארט די רפואה וואס איז געווען ביי אים אינדערהיים, אנטשולדיגט מיר, ס'איז קינוי חצר, א מינוט פאר דו האסט עס געכאפט האב איך עס שוין זוכה געוועזן מיט קינוי חצר, ורבא אמר, דלא קני מטעם חצירו, די רבא זאגט קלאר איך האב נישט קונה געוועזן מטעם קינוי חצר, דאפילו חצר משתמרת אינו קונה, דבר שלא היה לו לידע יותר משאר בני אדם, א זאך וואס דו ווייסט נישט מער ווי א צווייטן, א זאך וואס גייט נישט נתגלה ווערן פאר דיך פאר ס'ווערט נתגלה פאר א צווייטן, האט נישט קיין שם קינוי חצר, און דו קענסט נישט קונה זיין בקינוי חצר א זאך. וואס איז נישט קיין הוה למצוא ביי דיך מער ווי ביי א צווייטן, האט ער גע'פסק'נט אז די מענטש וואס האט געכאפט די גאלד האט זוכה געווען אין דעם, עס איז זיינס, און ער דארף עס נישט געבן פאר די בעל החצר. די רמ"א ברענגט הלכה למעשה אין חושן משפט סימן רל"ב, סעיף י"ח, פסק'נט די רמ"א ווי די אלע הלכות וואס מ'האט יעצט געשמועסט, און ער פסק'נט אם קנה הסרסור דבר בחזקת בדיל, א מענטש קויפט א זאך בחזקת בדיל ומוכרו, ואחר כך נודע שהיה בו כסף או זהב, זכה הלוקח, האט די לוקח זוכה געווען, שלא זכה בו הסרסור מעולם, הואיל ולא ידע בו. די נתיבות גייט אריין אז ס'ווענדט זיך וועלכע סארט זאך, למשל ער גיבט א דוגמא, א מענטש קויפט א האנטוך אין א האנטוך געשעפט, און ער פארקויפט עס ווייטער פאר א צווייטן, ביי יענעם טרעפט ער אין די האנטוך געווען א הונדערטער, זאגט די נתיבות דעמאלט דארף מען עס יא צוריק געבן, ווייל ביי מיך איז עס יא הוה להימצא, א האנטוך איז געמאכט געווארן צו עפענען, ברענג איך א עפענען די האנטוך העט די הונדערטער ארויספאלן, און ממילא האב איך יא קונה געווען בקינוי חצר, די גאנצע יסוד וואס אונז רעדן מיר איז נאר א זאך וואס איז יתכן אז ס'העט קיינמאל נישט אנקומען צו דעם, דאס זאג איך האב עס נישט קונה, א זאך אבער וואס איז נארמאל אז איך גיי עס טרעפן any minute, אפילו איך האב עס נאכנישט געטראפן, אוודאי בין איך עס קונה און ער מוז עס יא צוריק געבן. ממילא אה, דארט איז געווען א חצר שאינה משתמרת. ממילא צוריק קומען צו אונזער מעשה. כ'ווייס נישט ווי דער רב האט געענטפערט, אבער ווען די איד קומט ווען צו מיך פרעגן די contractor, זאג איך אים זיי מברר, פרעג דעם מענטש ווי די ארבעט, די בעל הבית, פון ווי קומט די הויז? ווי האט ער די הויז? אויב די תשובה האט עס באקומען פון זיין טאטע, איז א גרויסע פראבלעם צו נעמען פון אים, ווייל ירושה גייט אריבער אפילו מען ווייסט נישט וואס מען האט, ירושה איז א מציאות, די תורה האט געזאגט א מענטש שטארבט אין די וועלט, זיינע קינדער ירש'נען אויטאמאטיש, נישט קיין חילוק צו ער ווייסט צו ער ווייסט נישט, ער דארף נישט קיין קינוי חצר, ס'ווערט א קנין במילא. איז ער געגאנגען מברר זיין, אזוי געווען די מעשה דארטן, איז געגאנגען מברר זיין, זאגט אים דער איד דער בעל הבית אז ער האט געקויפט עפעס א אראבער, עפעס א אראבער געהאט דארט אין די הויז, ער האט עס אפגעקויפט פון אים, קומט זיך אויס אז פאר די אראבער דארף מען עס זיכער נישט צוריק געבן, איז די איינציגסטע זאך איז מען נאר דן דא צו דער איד וואס האט געקויפט פון די אראבער איז קונה בקינוי חצר, אויב איז עס אין א וואנט וואס איז נישט קיין הוה להימצא, אפילו קען זיין געפלאנט צו מאכן construction אבער נישט ער וועט גיין שטיין דארטן און עפענען די וואנט, ביי אים איז נישט קיין הוה להימצא, ממילא איז די הלכה למעשה גע'פסק'נט געווארן אז דער איד וואס האט. די contractor וואס האט געארבעט דארטן קען אויפהייבן די גאנצע פעקל קעש און אהיים גיין מיט דעם. ס'דא נאך אסאך נושאים און זייער אסאך אינטערעסאנטע שאלות וואס מ'קען רעדן אפשר די קומענדיגע שיעור אם ירצה השם. און מען דארף צוענדיגן מיט א אינטערעסאנטע געדאנק די פריערדיגע שיעור וואס מ'האט גערעדט דא אפאר וואכן צוריק איז האב איך סוף שיעור גערעדט אביסל מקורות און ארויסגעברענגט אביסל א ווייטאג בשם אסאך רבנים אויף די נושא פון די electric scooters וואס גייט אויף די sidewalks וואס מאכט א מורא'דיגע סכנה און וואס מענטשן זענען נעבעך שוין נפטר געווארן פון דעם וואס מ'ווייסט מעשות מענטשן זענען געווען אין שפיטאל שוין חדשים לאנג וועגן דעם איז צוגעקומען צו מיר א איד, איך דענק, איך ווייס נישט צו ער איז יעצט דא צו נישט, אבער צוגעקומען דא א איד צו מיר, אז ער האט א חבר א הצלה member, און דער הצלה member האט אים געזאגט, מיינע קינדער בעטן מיך מתנות, בעטן מיך טייערע זאכן, אלעס געב איך זיי, ווען זיי בעטן מיך א electric scooter וועל איך זיי קיינמאל נישט געבן, ווייל איך בין א הצלה member זאגט ער, און איך ווייס וואס די electric scooter מאכט אלס אן, ממילא ברוך השם לעצטנס איז דא א שטארקע התעוררות אויף דעם, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל מצליח זיין, און אלץ זאל מקוים ווערן ביי אונז די פסוק פון די נביא כה אמר ה' צבקות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים במהרה בימינו אמן. און אלע אידן זאלן האבן אסאך קעש. דאס האסטו געוואלט הערן, הא? אונגערישע אידן האבן ליב קעש. רבי חיים מרכז שומרים האט בשם איגוד שותפים מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי שמואל יהודה בריסק פאר די היינטיגע שיעור. רבי חיים מרכז שומרים האט הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר הרחבת למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יגדיל ויתקדש שמיה רבא.